Аргамаҿ ҳаҟоуп. Бзиала шәаабеит, ахәаԥшцәа. Иабантәаауеи Аԥсадгьыл абзиабара? Аԥсадгьыл абзиабара ҿыц игылоу абиԥара рылааӡараҿы амҩа иаша ҳанума? Иҟаҵатәузеи ҳмилаҭ рҿы ачарҳәаҩцәа ҟамларцаз? Аԥсадгьыл абзиабара ашьа ада иаланы изааиуама ауаҩԥсы? Инстинктума, мамзаргьы ааӡара иахылҿиаауа акоума? Абарҭ азҵаарақәа Аԥсны апатриотцәа рааӡара иадҳәалоу азҵаарақәа рызхәыцразы иахьа Аргама иадҳаԥхьалеит асасцәа, шамахамзар ибзиан ижәдыруа, Нодар Ҷанба, Илона Грыԥҳа, Асҭамыр Ахба, Солидаҭ Цкуа. Солидаҭ хаҭала исҳәоит, избанзар егьырҭ ҳасасцәа зымдыруа Аԥсны ахәаԥшцәа аӡәгьы дыҟаӡам. Солидаҭ, Аҟәа ахәбатәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩы. Бзиала шәаабеит. Уажәы иаҳзыӡырҩуа шьоукы ирҳәашт, ииашаны ишьҭышәхит ари азҵаара ҳәа. Аха даҽа шьоукы, даҽызҳаҳараӡа дабаацәырҵи, ари азҵаароума уажәы ихадоу Аԥсны ҳәа зҳәогьы ҟалашт. Убри аҟынтәи актәи сызҵаара абас еиԥш, абри ишьҭаҳхыз атема азҵаара ихадоума иахьа? Ихадазар, избан? Нодар Виктор-иԥа, шәара шәыла ҳалагоит. Избахадам, ари азҵаарақәа, нас ирацәаны азҵаарақәа шәрылацәажәеит, аха ари зегьы еидызкыло Аԥсны абзиабара, ҳаԥсуара. Ари есымша иактуалтә темоуп, убри азын ари ахаан иажәӡом. Уи азын аӡәгьы ус игәы иаанагом ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уи амала азҵаарақәа ицәыругалак зегьы исгәалашәоит, уажә аибашьра ахаан аԥсуара ашколқәа рҿы инарылаҳгалозгьы иҟан, аԥсуара ҳаицәыригаз закәи ҳәа зҳәозгьы, аха уи аамҭа иаҳнарбеит иара, нас, ус иманшәаланы макьана иҟаӡам арҵараҿы, аха иара ада ԥсыхәа шҳамам, избанзар уи уаанӡагьы иактуалтәын. Уажәы атәылахьчара, аибашьра ахаан, аҭаацәа рҿы рыҩнуҵҟа реизыҟазаашьа, аҭаацәатә рыԥсҭазаара, абри зегьы есымша иактуалтәуп, ҳәынҭқарра, ауаҩытәыҩса ахьыҟоу иахьабалак иактуалтәуп. Убри азын ҳара хаҭала ҳацклаԥшны, иҭҵааны, изахәҭоу ала, ахәыҷқәа ишыхәҷу, аҭаацәа рҿгьы, ашколқәа рҿгьы, ауниверситетқәа рҿгьы, иахьабалакгьы ирҵароуп, хымԥада. Иԥсыҽума ҳаамҭазы убри ацәанырра, аԥсадгьыл ахь абзиабара, аус адулатәуп, иаҳа имаҷхеит ҳәа ишәыԥхьаӡома, анкьа-аасҭа еиҿҳарԥшуазар? Хымԥада. Имаҷхеит, избанзар иахьа аинформациа убас ирацәаӡаны иҟоуп адунеи аҟны, ателехәаԥшрала, интернетоума, егьиоума, зегьы, афильмқәа иҟоума, зегьы ашәҟәқәа, абарҭ ҳҿар зегьы еиҳараӡак аинформациа злароу ала, ари идеологиа аҵоуп зегьы. Иаҳҳәап, асахьаркыратә романқәагьы, ҳара ус ҳанаԥхьуа, шԥасҳәара, Шекспир итәы ҳанаԥхьоума, Голсуорси итәы ҳаԥхьоума, ҳара ус, ишԥасҳәара, даҽакала иҳадҳкылоит, аха уа есымша иаҵоуп уаантәи, убри аԥҵамҭақәа наԥырҵуаз аатәи аамҭатәи идеологиа. Уи азын абри зегьы ҳара ауаҩытәыҩса иахьабалакгьы ицырзеиԥшу ыҟоуп, хымԥада, акультуратә ҳаракырақәа, аха иҟоуп, ҳҳәап, милаҭтә хаҿсахьа змоу, иҟоуп, уажә зегьы салан исҭахым, аха идеологиа, иҽеим аидеологиагьы дырны иҳалазгало, уи абра амультфильмқәа рылоума, егьиоума, зегьы ашәҟәқәа рыла, уи азын даараӡа адырра ду ҳамазароуп иахьа, абри аиааира ануҳәо, иахьатәи аамҭа бџьарла мацара узаиааиӡом, иара ахаангьы иҟаӡамызт, ишәгәалашәозар, Нарҭаагьы бџьарла мацара иаиааиӡомызт. хәшәыла иаиааиуан раԥхьа. Иахьатәи аамҭа иақәнаго, уи иқәзырхаша ахшыҩ ианаҳмоу, адырра анаҳмоу шәарҭахоит. Убри азын зегь зызку ҳәа хықәкыс иҳаураны иҟоу акультура усзуҩцәа роума, апрофессорцәа роума, изакәзаалакгьы арҵаҩцәа роума, зегьы ахәыҷқәа рҿынӡа инаҳго информациа. Убри ҳацклаԥшны ирызнаҳгозароуп. Избанзар, ҳара ҳазцклаԥшуа уажәы ахәыҷы иҿаҳҵо, иҽеим, иаҳҳәозар, афатәи иаҳҭаӡом, аха ари идеологиала ҳаназнеиуа, дызхәаԥшуеи афильм, дзыԥхьои ашәҟәы, дыззыӡырҩуеи амузыка, ари даараӡа узырхәыцша зҵаарақәоуп, ижәдыруеит, нас, абри наукала иҭҵааны иҟаҵатәуп. Избанзар, уажә иаҳҳәап, иреиӷьу ашколқәа, аҳәаанырцәгьы иреиӷьу ашколқәа, убарҭ, иаҳҳәап, аклассикатә музыка дырҵоит. Сааҭк иазыӡырҩуеит. Уажәы иҭырҵаан Моцарт имузыка иазыӡырҩуа 8-10 процент IQ халоуп. Шәара шәазхәыци? Уи иаанаго Моцарт имузыкоуп, Бах имузыка уи ҽакала иҟоуп. Аха уи абри амузыка убасҟаара амч шамоу уи иахьа ицәырымҵӡеит. Зқьышықәса аԥхьа Грециа аклассикатә школ ахьыҟаз, убра амузыка раԥхьаӡа маҭәарны иҟан. Избанзар, амузыка ишиашоу ауаҩы идоуҳатә ԥсҭазаарахь инеиуеит, иҩнуҵҟала ма дарбгоит, ма дшьақәнаргылоит. Абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан Урыстәыла убас еиԥш аҿар рҟынтәи ицәырҵит шьоукы, иаҳҳәап, абаҟақәа, Аџьынџьтәылатәи аибашьраан иҭахаз ирызку абаҟақәа рҿы инеины амца ахьеиқәу, Вечный огонь ҳәа захьӡу, убраҟа афатә ҟарҵошәа, сосискақәа рӡошәа, егьиушәа, абас ишакәым ала рхы мҩаԥырго иалагеит, аха араҟа урҭ ҳанрыхәаԥшуа, ҳара ус ҳҳәар ҟалоит, уи нас Урыстәылоуп, ҳара уи аҩыза ҳазыԥшӡам ҳәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны афактқәа ԥыҭк ыҟоуп, ирацәоуп ҳәа сҳәарц сҭахым, аха иҟоуп ԥыҭк афактқәа ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Еиҳарак сара ичарҳәаҩцәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, Аԥсны кажьны, ҳаӷа идгьыл аҿы ицаны, Аԥсны иаҿагылан апропаганда мҩаԥызго. Зегьы ус шәыԥхьаӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хҭыск ҟалазар, ҩба ҟалазар, хәба ҟалазар, уи иаанаго ҳаргьы ҭынч уи ҳахәамԥшыроуп ҳәа убри аҟынтәи убри сызҵаара ақәҿыбҭыр сҭахын. Ҳәарада, апатриотцәа рааӡараҿы, ашколқәа рҿы аума, ауниверситет аҿы аума аус рыдырулоит ҳахәыҷқәа, дарбанызаалак арҵаҩы имҩаԥыргоит аурокқәа, имҩаԥыргоит ахәылԥазқәа, иузҳәаӡом, егьыҟарҵаӡом ҳәа, аха уи апроблема зыдҳәалоу еиҳарак, абри аинформациа аганахьала уцәажәозар, ҳара ҳаҵаханы ҳаҟоуп. Избан акәзар, аинтернет аҿы иахьа убасҟаара ирацәоуп еиуеиԥшым аконтент, ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳа иргәы иаахәаша, иргәаԥхаша, ҳаргьы убри ҳацклаԥшны, мап ҳкыр, иҳамур, иҳалшаӡом. Иахьатәи аамҭазы уи уҩыза алшара аӡәгьы имаӡам, аӡәгьы имҳәац, сара сҿы, са схәыҷы дунеихаан ателефон дымҭалацт, аинтернет дымҭалацт, акгьы ибаӡом ҳәа, уи ҳа иаҳзыҳәаӡом. Убри аганахьала изхәаԥшуагьы есыҽны ҳара ҳзацклаԥшӡом, егьа убасҟаара агәаҳәара ҳамазаргьы, иаҳзыҟаҵаӡом. Са сгәаанагарала, убри аганахьала аусура уи ҳәынҭқарран программаҵас иҟалароуп. Избан акәзар, абарҭ ахҭысқәа изышәҳәаз, урҭ ҟамлаӡеит ус баша, дара рхатә гәаԥхарала, рхы иҭҳәааны, дара уахь ицаны, убри атикток аҭыхрақәа иаламгаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, уи диверсиоуп. Адиверсиа ҟазҵо ҳара ҳаӷацәа роуп. Дара ирымоуп убри иаҵанакуа апрограмма, аус адырулоит, иҟарҵоит. Иаазгар сҭахын, сара убасҟаара самыхәаԥшӡац, иара тикток ҳәа зышәҳәогьы сымаӡам, аха нас убарҭ ароликқәа WhatsApp-ла иаарышьҭуеит, избан акәзар, даара ргәы иалсуеит ажәлар, еибаҳҳәоит, избан, дызусҭада, иҟазҵада. Исгәалашәоит убри азы аролик, Дырмит Гәлиа имшира аназгәарҭоз, руаӡәы иҭихт убра абаҟа ргыланы, дадгыланы аролик. Игәасҭаз сара, аҭыхра ианалагоз шан, аролик анҵәамҭазы хәлахьан. Избан акәзар, нас убри арежиссура адкыланы, иажәа ихҵәаны, агьины, зныкымкәан, ҩынтәымкәан, хынтәымкәан иҭырхон. Убри заҟазҵо аоператор дааганы, иҩны, иҟаҵаны, нас ауаа рышҟа тикток ахь иҭагаланы зегьы ирбаразы иҟазҵо, убри аҩыза апрограмма нас аԥарагьы адуп, иара хаҭалагьы иҟаҵоуп. Ҳара убри аганахьала аус ҳуӡом, избан акәзар, ҳара ус ҳгәы иаанагоит, уи тикток, уи ҽеиӡам, ҳа иаҳҭахӡам, са исҭахӡам, исымаӡам, сахәаԥшӡом, аха ахәыҷқәа хәаԥшуан. Уи Инстаграм иҭоу, уи иалаҳхи Инстаграм ҳа иаҳҭахӡам, аха ҳара уи ҳзаанкылаӡом. Нас Феисбукума, Телеграмума, ҽа контентқәа ума, Ютуб аҟны, ҳа иаҳзаанкылараны ҳзыҟаӡам азыҳәан убри апрограмма ҟаҵаны аус адулатәуп. Насгьы иреиҳау аҳәынҭқаррақәа иҳәап, Америка. Убырҭ ирымоуп, нас, апрограмма, уи иаҵанакуеит, нас, аҳәынҭқарратә символика закәу, урҭ рабжьгара, ашьҭыхра, агимн аҳәара, уи адагьы дара, нас, иҟарҵоит убыс иҟоу аелектронтә хәмаррақәа акомпиутер аҟны, ихәмаруа ахәыҷқәа дара ирзымдырӡакәан апатриотизм шьҭырхратәы. Уи рҳәынҭқар дара зыцәшәо иахьатәи аамҭазы акгьы рымаӡам. Ҳара ҳзыцәшәаша рацәоуп, убри азын, са сгәаанагарала, уи аганахьалагьы аус утәуп. Ииашоуп. Азҵаара ари есқьынгьы иқәгылон ҳәа са сгәы иаанагоит, иахьатәи иҳазцәырҵыз амацара акәӡам, ара Ирина Шоҭа-иԥҳа ишәҳәаз, Аԥсны иалҵыз аҷкәынцәа аӡәык-ҩыџьак нас изыӡырҩыз анҭыҵ иҟоу Аԥсны аӷацәа ҳҳәап, усуми, аҩныҵҟала даҽакала иазнеир зҭаху, иахьа нас уигьы изыҟарҵо еилкаау усуп, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥаҳҵеижьҭеи ҿыц иаԥаҳҵеижьҭеи, абар 30 шықәса ахыҵуеит ҳаибашьра ду нҵәеижьҭеи. Ари дара иаадырԥшыр ирҭаху, ҳәынҭқарра иҵегьы ҳазҿагылаз, ҳара ҳәынҭқарра иҳадыргылар ирҭахыз, ҳагьеиӷьуп ҳәа ҳәаны, арантәи ажәлар иқәынхо ықәҵны ицо, уа иаангыло, урҭ рхыԥхьаӡара анцәа иџьшьоуп иахьа имаҷуп, процентла ҳахәаԥшуазаргьы ус имхәыцуа рацәаҩуп, аха аӡәык-ҩыџьагьы ҟьалахазаргьы, иашамкәа џьара шьаҿақәак ҟарҵазаргьы, урҭгьы нас мышкызны дара ахьнеизгьы уигьы аҭагылазаашьа дырбоит, иахьа игәыдыркыло, ихыдыркыло, ус еиӷьу ҳәынҭқар ыҟаӡам ҳәа ус идырбазаргьы ҟалоит, аха иаҳбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы аан иара уи аҳәынҭқарраҿы иахьнеиз ацәажәарақәа ыҟоу, аиԥыларақәа ыҟоу, ҳара ҳҳәынҭқарра иадкыланы, ҳажәлар ирыдкыланы. Ара нас урҭ аҷкәынцәа ицазгьы рыуацәа рҭынхацәа ыҟоуп, нас мышкызны имхәыцыргьы ҟалаӡом, аҩсҭаа рхы дҭалазаргьы, нас анцәа дрыцхрааны абри изнеиз аус аҿы ихьыԥшып ҳәа сгәы иаанагоит, еилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьа аҳәынҭқарра аҩныҵҟа, ҳара ҳаҩныҵҟа аҭагылазаашьа цәгьазаргьы, ҳҽаҳамҭироуп. Иахьа акрыфара, акрыжәра азыҳәан ҳхы ҳамҭироуп. Ус ҳазымнеироуп. Егьараан аамҭа уадаҩқәа ыҟан, ара шәарҭа итәоу, иҵегьы иуадаҩыз аамҭақәа шәрылсны, иахьа уажәраанӡа шәааины, иахьа аҿаргьы рааӡара шәнапы алакуп, шәызегьы абра иҟоу. Сара исҳәарц исҭаху, нас иахьа нас иԥсыҽызаргьы ҟалап, џьара аидеологиа аганахьла иҟаҵатәу абиабжьара ахеилакқәа Аԥсны амаҵзурақәа маҷӡам, абри Аԥсны аҿар рааӡара аганахьла иаԥҵоу. Урҭгьы нас иахьа рпрограммақәа ыҟоуп, иҵегьы инарҭбааны иалацәажәозар ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи абжьара ара Надар ишиҳәаз еиԥш, акультура аганахьла иҵегьы ахәыҷқәа ҳааӡароуп. Иахьа иҟоуп уажәы Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы атеатр аҿы уааиратә иҟоуп, даҽа хыбрак аҿы унеины акультура иадҳәало, аҵарадырра аганахьла иадҳәало рацәоуп, аха ақалақь араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы еиҳагьы иԥсыҽуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уа убарҭ иҟоу уажәы аҷкәынцәеи дареи ицазгьы ҳрылацәажәозаргьы, ҳахәаԥшуазар, Тҟәарчал иадҳәало, Очамчыра, Гал, егьи уҳәа, убрахь нас иадҳәало, урҭ иаҵанакуа иоуп, аус ахутәы аҭыԥқәа ыҟоуп, азнеишьарақәа хаз-хазоуп, ара Илонагьы ибзианы иаалгеит аҿырԥшыгақәа. Аинтернетгьы ҳхы иаҳархәароуп. Ҳара ԥхьаҟа ицо аҳәынҭқарра ҳахәыцуазар, ари TikTok-ума, Instagram-ума, уи иахьа аролик иуҭаху ҭоуҵо ҳәа акәӡам изыҟоу. Instagram, TikTok-ума, егьиума, рызегьы уи абизнес рымҳәои, ауаа напылкҩцәагьы рхы иадырхәоит, абарҭ аҟазара иаҿугьы рхы иадырхәоит, уи нас иара абзиарақәагьы амоуп, ацәгьарақәагьы амоуп, аха абзиарақәа алԥшааны ҳхы иаҳзархәозар, ҳара аҿар адҳәаланы иаҳзыҟаҵозар, ҳцар бзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Ара даҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, сара нас 2016 шықәса рзыҳәан Татарстан сыҟан. Убра нас, ижәдыруеит нас, уа дара шыҟоу, аҵара аганахьлоума, рхеилакқәа. Убра нас ҳара ҳпрактика ҳасабла нас аҵара ҳҵон, убри ҳаргеит, нас аҳәынҭқар хыбрақәа рҿы аҳәынҭқар маҵуҩцәа ҳарԥылт, егьит, уи аамышьҭахь абри аидеологиа шыҟоу ҳдырбаразаан ҳнаргеит убри аҭыԥ аҿы. Нас уагьы иаҳԥылаз аҿарацәа ракәын, иаҳзеиҭарҳәон рус рнапы злаку. Раԥхьа азҵаара аниқәдыргылоз, сызусҭада сара? Сызхылҵда? Сара аԥсҭазаараҿы исымеи, иныҟәызгараны иҟоу амҩа, сызнысраны иҟоу амҩа ҳәа нас. Уи ҳара иаҳҳәар ҟалоит, аха нас уи аԥсҭазаараҿы зегьы узаарԥшӡом ишуҭаху, аха иара исҳәарц исҭаху, абрагьы нас уажәы Аҟәа ихаҵанакуа Дом юношества ҳәа ыҟоуп, усми, убрагьы Аида Ладариа уҳәа аус зуа рацәаҩуп. Убрагьы знык-ҩынтә снеихьан сара, нас избахьан абри ауат ҳара ихадкыло, ихаҵанакуагьы ахәыҷқәа ганы геины аԥхынра амшқәа рзыҳәан аус рыдырулон. Баша ус аӡәгьы аҳәынҭқаррагьы ҳаимҭеит, адгьыл аҵакырагьы ҳаимҭеит, иахьа уажәраанӡагьы ҳазлацәажәо абызшәагьы аӡәгьы ҳаимҭаӡеит ус баша. Салидаҭ аус иуеит Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҿы, иаҳа ахәыҷқәа дрымадоуп, иаҳзеиҭеиҳәап иара ахәыҷқәа аԥсуа ҭоурых ишазыҟоу, уи адагьы абри TikTok еиҳараӡак ахәыҷқәа бзиа ирбоит рҳәоит, адуцәагьы рацәаҩуп уаха, нас адуцәа иаҳа еилдыргоит абзиеи ацәгьеи ахәыҷы изеилмыргар ауеи. Убри атемалагьы шәеицәажәалома ашкол аҿы, дара рхәыцшьа зеиԥшроу ҳзеиҭашәҳәар бзиан. Аҳәынҭқарра аԥхьа ихадоу азҵаарас иҟоу апатриотизм ахәыҷқәа аҿар рылаӡара ауп. Зегьы ҳпатриотцәоуп ҳәа аҳәара бзиа иаҳбоит, аха доусы иара ихдырра аҟны аҵакы еиԥшӡам. Иахьа ҳара иаҳбаратәы иҟоуп, рыҽрыԥсахит еиуеиԥшым аҭаацәаратә ртрадициақәа шьаҭақәа, аҵаратә система аҽаԥсахит, аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа. Проблемас иахьа иҳамоу ҳара абри адоуҳатә мал аӡара иаҿуп. Изыхҟьогьы ҳара ҳдоуҳатә культуреи аҭоурыхи рзымдырра ауп. Насгьы имаҷӡам ахәыҷқәа аныда-быда изызҳауа. Мыцхәы зхы иақәиҭу маҷӡам ахәыҷқәа. Аныда-быда анышәҳәо, рааӡараҿы рхы аладырхәӡом ауп ҳәа, ус анацәа-абацәа рымоуп. Убас акомпиутертә хәмаррақәеи аинтернети изҿлымҳаит ахәыҷқәа, убри иахҟьаны абри ҳдоуҳатә мал аҵкыс амазаратә иазҿлымҳауп. Насгьы уи иахҟьаны иахьа ҳара анаркотикқәа, аӷьычра, арыжәтә аԥыжәа рго иалагеит. Ҳқьиареи ҳҭоурых адырреи ашьҭахьҟа игылоуп. Ахәыҷқәа нас TikTok еиҳарак иҭатәоуп ҳара адуцәа раҵкьыс, аха абри аинформациа ирбо зегьы ииашаҵәҟьоуп ҳәа ргәы иаанагоит. Убри ҳара арҵаҩцәа иаҳбома, аҩны ахәыҷы аҭел анику дызҿу гәоуҭалароуп. Ҳарҭгьы нас ашкол аҿы иҳамбои ахәыҷқәа ртелефонқәа, рсмартфонқәа рыманы изхәаԥшуа, аинтерес хықәкыс иарҭо зегьы, убригьы ҳара ҳрыцра ауп ахәыҷқәа абри аинформациа иҭаху алхра аинтернет аҿы. Аҭоурых ахьырзымдыруа амзызқәа руак ҳәа иуԥхьаӡоит. Уи ала угьалагеит аҭоурых ахьырзымдыруа ҳәа. Аԥсны аҭоурых аибашьра ааилгеижьҭеи, нас Аԥсны аҭоурых ашколқәа зегьы рҿы иахысуеит. Ааи. Нас еиҳарак ауниверситет иҭало, урҭгьы ауниверситет аҿы имҩахысуеит. Нас избан аҭоурых зырзымдыруа? Аԥсны аҭоурых абас ишԥаҟало, избан? Атәы ҳҳәозар, абра, хымԥада, рҵаҩык иаҳасабала исҳәозар, иҳамоуп еиуеиԥшым апроблемақәа Аԥсны аҭоурых ахәыҷқәа ашкол аҿы рырҵаразы. Раԥхьаӡа игылоу Аԥсны аҭоурых хазы маҭәарны ахәыҷқәа ажәбатәи класс аҿы иалагоит аҵара 11-тәи аҟынӡа. Ахәбатәи класс инаркны ажәбатәи аҟынӡа азеиԥш аҭоурых игылоуп ҳҭоурых. Асааҭқәа иҳарҭо даара имаҷуп. Иаҳҳәап, ахәбатәи акласс аҿы 13 сааҭ азоужьуп, абыжьбатәи 14 сааҭ, ажәбатәи акласс 42 сааҭ азоужьуп. Сгәаанагарала, ахәбатәи акласс инаркны ҳАԥсны аҭоурых хатәы маҭәарны иалагалатәуп, асааҭқәагьы ирацәаны иҟаҵатәуп. Иара убас мчыбжьыкала знык ҳахысуеит ҳара Аԥсны аҭоурых ашколқәа рҿы. Азеиԥш аҭоурых мчыбжьыкала ҩынтә ҳахысуеит. Убригьы, сгәаанагарала, апроблема ҳацәынаҟәоит ҳхәыҷқәа рҭоурых аҵара азыҳәан. Убри асааҭқәа ахьырацәам, иахьмаҷу, уигьы иахҟьозар акәхап, аиеи, аха уи адагьы уаҳа изыхҟьо ыҟаӡами абри, Брежнев ихаан, усҟан нас ишьақәхаланы иҟаз апериод ҳәа ҳашьҭоуп, егьиуп, аха убри иқәгыларақәа рҿы акы схаҿы абыржәгьы иаанхан, ахаан исхашҭӡом, насгьы иара ихы иазиҳәозшәа, иаамҭа иазиҳәозшәоуп ишиҳәоз, уи нас атекст изырҩызар акәхап, егьи, аха изыҩуазгьы џьара хшыҩ змақәазгьы шьоукы ыҟан, жәаҳәарада. Формализм и формальная борьба с ним ҳәа. Абас еиԥш рҳәеит. Ну, зегьы уахәаԥшыр иҳамоу рацәоуп, э? Аҭоурыхгьы анцәа иҳәаны, нас ҳхәыҷқәа аӡәгьы дырԥырхагаӡам иахьа рҭоурых рҵарц азыҳәан. Зегьы иҳамоуп, ашкол аҿы иҳамоуп, ауниверситет аҿы иҳамоуп, ателехәаԥшра аауыртыр иахьахәлаанӡа абри ҳаибашьра атематика рацәоуп, афырхаҵара атематика рацәоуп. Убри зегьы рацәоуп, аха абри ианыдҳарҵо иҟалап зехьынџьара. Иара ауниверситет аҿы аноума, иара ашкол аҿы, аха еиҳарак ашкол аҿы абри ахәыҷқәа даҽакала иҟоуп рықәрагьы азыҳәан, убраҟа аформализм рацәоума, угәы ишԥаанаго, вот, ишԥарызнагатәу иаҳҳәап, нас уажәы аӡәгьы уара уколлегацәа аусура уажә уалагеижьҭеи акагьӡом азыҳәан иузҳәаӡом, еилыскаауеит, нас ииашангьы иҟауҵоит, уеиҳабацәа ус, аха угәы ишԥаанаго, еиҳарак иагу ишԥарызнагалатәу ахәыҷқәа аԥсуа ҭоурых, Аԥсны аҭоурых? Аԥсны аҭоурых ирызнагатәу ишԥа? Раԥхьаӡа инаргыланы ҳара доусы ҳарҵаҩы ҳазнеишьа амаҭәараҿ. Иаҳҭаху ахәыҷқәа ираҳҳәар, хықәкыс иҳамоу. Иара ашәҟәы ахы иҳархәо Аԥсны аҭоурых. Атәы сҳәар сҭахуп, иҟалозар, Аԥсны аҭоурых. Убра, сгәаанагарала, иану хәыҷык иарҭбаатәуп, имаҷуп аинформациа иану. Ажәытә апериод инаркны атәы ҳҳәозар, 19-тәи шықәса аҟынӡа, уа еиуеиԥшым аимак-аҿак змоу азҵаарақәа, атемақәа ҳамоуп. Иара убас хәыҷык инарҭбааны иаҳҳәап, аримтәи, абырзентә период, агенуезцәа рыҟазаара Аԥсны, Турчанинов, Меиҟәаԥтәи аӡы атәы зҳәо, ҳара ҳбызшәа, ижәытәтәи бызшәа атәы зҳәо, убри ҳацәыԥхашьоит ҳара, изакәу сыздыруам, ашәҟәы рҿы аҳәара. Ҳара арҵаҩцәа ҳахәыс иҳамоу абри ашәҟәаҿы иҟам рызнагара. Сара стәы сҳәозар, сара шықәсыкоуп аусура саналага ашкол аҿы. Саннеи, нас ашәҟәы здыруан, ауниверситет аҿгьы аҵара ҳҵон, иагу иабзоу сбаратәы сыҟоуп. Сара схы иасырхәоит, иасырхәон еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа. Абри иаҳҳәап, ашәамахь хыҵхырҭақәа, ажәытә, ақырҭуа, абырзен, авизантиатәи ахыҵхырҭақәа ахәыҷқәеи саргьы убри ҳаԥхьон, еилҳаргон, даарагьы аинтерес, аҭоурых абзиабара ркит ахәыҷқәа. Иуеиԥшым археологиатә артефактқәагьы атәы зҳәо ҳхы иаҳархәозароуп, сгәаанагарала. Иара убас абри ашәҟәаҿы археологиа, аетнографиа иаднакыло атемақәа аарбазароуп. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым ауахәамақәа ртәы зҳәо, ихадароу ауахәамақәа, ихадоу абаақәа, Анаҟәаԥиатәи, Кьалашәыратәи аӡамц уҳәа убас егьырҭгьы. Насгьы аԥсуаара, аԥсуаа ҳанҵышьа, ҳанҵара атәы зҳәо, асасдкылара, ашьоура, ҳтрадициатә аныҳәарақәа атәы зҳәо абри ашәҟәаҿы иарбазароуп. Нас ахәыҷқәа ҳара иадаҳмырбар, идаҳмырҵар адәахьы издырҵода? Шьҭа ахәыҷгьы ашәҟәы мацара иҭахӡам. Ҳарҭгьы иадҳарбалароуп. Шықәсык аус зуеит уҳәеит уара. Шаҟантәи ашкол хәыҷқәа шәыманы ихадоу абаҟақәа рҿы, аҭыԥқәа рҿы, аҭоурых ҭыԥқәа ааныскыло Аԥсны ихаҵанаку, шәнеихьоу, ижәбахьоу, уи еиԥш иҟоу иаԥҵоума, апрактикатә рымҳәои? Атеориа мацара акәымкәа, идырбаны. Асҭамыр, уи рыгӡам арҵаҩцәа, есымшагьы абри анҵамҭақәа аныҟаҳҵо иаҳбоит, ахәыҷқәа рыманы ицоит аныҳәақәа раан, аҳаҭгәынқәа рахь, ахьшьыцрақәа рықәӡам, аха сара сгәаанагарала, гәыла иҳагуп, абри цәаҩала ҳазыҟазшәа збоит убарҭ азҵаарақәа. Цәаҩала формально. Аиеи, аиеи, Ира ишылҳәаз еиԥш, аиеи. Ахәыҷы ааӡара шәнапы алакуп, са сыда, нас, уажәы. Ҳаргьы ҳахәыҷқәамзи, ҳаргьы ибзианы иҳамдыруеи, нас, ашкол аҿы унҭоу аамҭазы аҳан хәыҷык ухы хкыду, даҽаџьара ушаго, даҽаџьара уҩызцәа, уқәлацәа иҟарҵо. Егьи сара сызлацәажәо, апрактика ҳасабла зысҳәо, нас, иахьа иаԥҵаны иҳамаӡам, ҳара техникалагьы ҳаиқәшәаӡам, усҟан ишаҳҭаху, иара ашколқәа рҿгьы ҳаиқәшәаӡам. Иахьа акомпиутер классқәа ҳамам ашколқәа ыҟоуп, изаҳӡари? Сара изысҳәоз изаҳаноуп, нас ари економикагьы ацуп, иадгылатәуп ҳәа. Ахәыҷгьы нас иахьа аҭоурых уажәы ишәҳәаз ара нас, наукала хәыҷык нас уигьы Акомпиутер иаҳаршәсылацәеит, ашәҟәы ркыргьы бзиоуп. Уигьы акомпиутер умкыргьы ауӡом, шьҭа акомпиутер умкыкәа ухнеилак аусцырԥхьаӡа, шьҭа акомпиутер ашҟа ииасыз рацәоуп, уаҵәтәи ауаагьы, аҭаҳцәагьы азхәыцуеит рхәыҷқәа, нас уаҵәы усура ихнеиуама, ихалагома, даргьы нас иахьа ишиҳәаз еиԥш, иаҭахызаргьы андуи абдуи ирыцҳаршьоит, ани аби ирыцҳаршьоит ахәыҷы, нас уи нас аҭелгьы ирҭоит, идыркуеит, атиктокгьы иаҳагьы дазааигәахеит, ус амшьа аҿала. Нас убри азнеишьақәа ыҟазар иахьа, аԥсуа артистцәагьы ирымазаргьы иахьа алшара иаԥырҵар абри еиԥш иҟақәоу, нас, визуалла ҳҳәозар, ирбозар, аҭоурых даҟьақәа рҿы уажәы амашьына нас ҳақәтәаны ҳанцо, иубоит, џьара нас иҟоуп абаннерқәа, ҳара ҳгероицәа иахьа ҳаамҭа инақәыршәаны иҟоу афырхацәа, Аԥсны афырхацәа, урҭгьы кыдуп, аха убригьы уаҵәы ани дазусҭоу ҳәа ахәыҷы дҭаланы исахьа ибеит, аха уи изҭо информациа ыҟаӡам иахьа. Иара саргьы 18 шықәса схыҵуеит, аха иҟоуп нас иззымдыруа ауаа, усуми, аха абри дызбеит, дызусҭода ҳәа ҭысҵаар сҭаххоит, сабашьҭало. Са сгәаанагара шыҟоу шәасҳәоит, Асҭамыр, абри азҵаараҿы хәыҷык сызшәықәшаҳаҭым, избанзар ашколтә программаҿы убри зегьы рацәоуп. Абарҭ афырхацәа зусҭцәоу, ажәеинраалақәагьы рацәоуп. Ахәыҷқәагьы уажәы-уажәы аҳаҭгәынқәа рахь иргоит. Сара шәсазҵаауазар, инамыцхәынгьы иргоит, ашәҭшьыҵәрақәа шьарҵоит, аха аҭоурых баҟақәа иакәзааит, аҭоурых баҟақәагьы. Аха уеизгьы, нас, абарҭ анҵамҭақәа лассы-лассы иҟарҵоит ҳкорреспондентцәа, ахәыҷқәа иразымҵаауа, ианразҵаалак, абри ҿырҳәала, заученно рымҳәо, абри ирдыруа рҳәоит, аха абри ргәахьы иааганы еилыркаауеит ҳәа сара сыҟаӡам. Харрак аҵаӡамкәа, емоциа аҵамҵаӡамкәа, уара ишуныруа арахь иаамырԥшӡакәа, ахәыҷы баша аурок изеиҭоуҳәеит ҳәа, уи Аԥсны аҭоурых бзиа ибо, аҭоурых бзиа ианубо, иара уԥсадгьылгьы бзиа убоит, убри уадаҩуп аҟынтәи абри, ну, азнеишьа, аемоциа аганахьала, агәыбылра аганахьала, иара арҵаҩы ихаҭара краҵанакуеит, ихәыҷы иара ииааӡо аҭоурых ус баша афактқәа идыруа, мамзар арыцхәқәа идыруа акәымкәаны, иара игәылсны, иара илсны дҟаларц азыҳәан, убри акәын сызҵаара зызкыз. Ну, еилукааит ҳәа сгәы иаанагоит, жәаҳәарада. Патриотизм ажәа ахаҭа усҟак пату ақәымкәагьы акалашәақәа иҟалеит, абри Асовет Еидгыла ашьҭахь нас, ажәларқәа ирхыргаз аҭагылазаашьа иахҟьазар акәхап, аха ҳара ԥсышәала патриотизм рҳәеи аԥсадгьыл абзиабара. Да, убри аха иара убригьы еиуеиԥшымкәа еилаҳкаауеит, усшәа сгәы иаанагоит. Иара уи егьфилософиоуп, избанзар афилософцәа рацәаны иалацәажәахьеит изахьӡуи иара апатриотизм ҳәа. Еиҳарак Ильин ҳәа аурыс философ уи дахцәажәон, егьиҳәоит, уи инстинктуп ҳәоуп ишиԥхьаӡо иара. Аха абыржәы нас хәыҷык Нодар Виктор-иԥа далацәажәар сҭахуп, абри апатриот дызусҭоу, иара игәаанагарала. Избанзар, иааҳакәыршан ирацәоуп, еиҳарак аполитикаҿынгьы ишәдыруеит ишыҟоу, иара апатриотизмра хәыҷык аспекулиациа заҳуеит. Абри аҩыза ашьаҿа ҟаҳҵар, ҟаиҵар, иаҳҳәап, аиҳабы, аиҳабыра иҟарҵар, уи дпатриотӡам, Аԥсны иҭиит ҳәа иаацәырҵуеит. Иацәшәаны, идыргәагәо иалагоит даараӡа Аԥсны азыҳәан ихадоу азҵаарақәа. Абри аполитикахь ицеит иара, аԥсадгьыл абзиабара, убри аҟынтәи, шәгәы ишԥаанаго, дызусҭада апатриот ҳәа изышьҭоу? Шәара шәгәанала, шәара ишԥашәҭаху, убри дышԥаҟазарц ахәҭоу ауаҩԥсы? Елина сырзааигәазар ҟалап, избанзар, уи аԥсабарала ауаҩы имоуп апатриотизм. Дыхиз, ауаҩытәыҩса иакәым, ауаа ракәым, ишыжәдыруа еиԥш, уажәы аҵиаа, абарбри иизар, уи аамҭак амоуп, ишыхәҷаны иҵхны даҽаџьара Африкагьы иҭоуҳар, уи акоуп, аха хәыҷык аназҳалакгьы, иганы даҽаџьара иҭоуҳаргьы иаднакылаӡом. Уи иаанаго ԥсабарала абри адгьылқәа зегьы ахшо иара аҩнуҵҟа иҭиаауа, абри патриотизм уажәы ауаа роуп ҳазлацәажәо, аԥсабарагьы ус иҟоуп иара иахьабалак. Уи азын апатриот, иара абзиабара захьӡу, уигьы философиатә категориоуп, нас, абзиабара, уи ауаҩы ибзиабароума, мамзар аҳаиуан рыбзиабароума, аԥсабара абзиабароума, абзиабара уи бзиабароуп. Уи иаанаго ауаҩы кымзак иҭахӡам, акгьы иҭахӡам, иара ус бзиа ибоит, абри зегь реиҳау, зегь реиҳа иҟоу, поверх всякой любви есть общечеловеческая любовь, ведущая к познанию космоса. Абас иҳаракны уахцәажәозар, уигьы бзиабароуп. Ҳагьигьы, нас, есымша ҳазлацәажәо, ани бзиа дибан, диган, ани ихылҵын, нас идыҵан, абриоуп ҳазлацәажәо. Убасҟаара илаҳарҟәит абри ажәа абзиабара. Апатриотизмгьы убасоуп изыҟоу. Апатриотизм абзиабарала иҟаӡам. Абзиабароуп, ишԥасҳәари, аҩнуҵҟала еибаркны измоу. Ауаҩы дпатриотзар, сара Аԥсны бзиа избоит, кымзак акгьы сҭахым абри Аԥсны сара исынаҭараҿы. Ус бзиа избоит, избанзар, сара ара сиит. Уи азын сара ҳәа исҳәоит, аха сара истәӡам иара уи ажәа, аха абри сара абас иҟасҵеит, нас абри соуроуп. Ус уазхәыцыр ҟалаӡом. Уи азын аполитикцәа ракәзар, аполитикцәа, уи апатриотизми аполитикеи уи хазуп зынӡа. Хазуп. Уи азын ҳажьозар ҟалоит, ҳаржьозар ҟалоит, ауаа рхы иадырхәозар ҟалоит абри ажәа фальш. Фальш, иҽеим. Убри азын есымша иҳарыцқьолазароуп абри ахықәкгьы. Апатриотизм закәу, уара уԥсадгьыл ԥсабарала бзиа убоит, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Сшәықәшаҳаҭуп, избан акәзар, са сзыҳәан апатриотизм уи ҳәарадатәи абзиабара, безусловная любовь. Уи инстинктуп ҳәа са исзыԥхьаӡаӡом, избан акәзар, уи ауаҩԥсы ицәа ианалало, иара убасҟаара иҭоурых ибзиаҵәҟьаны ианидыруа, ибызшәа даназхьаԥшуа, иҭаацәа бзиа анибо, иара дахьықәынхо адгьыл убасҟаара ибзианы ианидыруа, иара дпатриотхоит. Убри иаҳҳәарц ҳалшоит ҳара убыс, нас, ауаҩԥсы иара идунеихәаԥшышьагьы, апатриот идунеихәаԥшышьа даара иҵаулоу дунеихәаԥшышьоуп. Насгьы Апатриот, иашаны ишәҳәеит, апатриот ажәа абыржәы ҳаамҭа азыҳәан даара ирацәаны ианаҳҳәо ыҟоуп, аха иаҵанакуа наҳзымдыруа, аха ипатриотыҵәҟьоу. Ахә каҳаит ҳәа, мшәа, девальвациа рымҳәо, девальвациа. Сара нас исҳәоит, абри ажәа исцәымӷыххеит ҳәа. Избан акәзар, са сахьпатриотым акәӡам, иара убасҟаара иԥшӡамкәан рхы иадырхәоит азыҳәан иуцәымӷратә иҟалеит, аха ауаҩԥсы данпатриотха, иара иҳәаӡом, са спатриотуп. Иара иԥсҭазаара убыс имҩаԥигоит дышпатриоту ауаа ирбаратәы. Иҟалап уи ауаҩԥсы адунеихаан џьаргьы аекран аҿгьы дшәымбаргьы, џьаргьы дшәымбаргьы, аха иара икәша-мыкәша дыздыруа ауаа иԥсадгьыл бзиа ишибо аҟара ирбоит, есҽны ирбоит. Иара ипатриотра анаиаԥшьо аамҭазы, усҟан абџьар кны уанеибашьуа аамҭазоуп. Дунеихаан иҟамларгьы ҟалоит, иҟамло Анцәа иаҳирбаат, аха ауаҩԥсы данубалак, иара ихымҩаԥгашьа, ицәажәашьа, ауаа рызнеишьа, иус азнеишьа, аус ахьиуа азнеишьа, иҩны азнеишьа, иҭаацәа рааӡароума, ихәыҷ иааӡара, убри дышпатриоту убаратәы иҟоуп. Убри зегьы абзиабароуп, иара иҳәынҭқарра бзиа ибоит, ижәлар бзиа ибоит. Иҟалап ус иҟаларгьы, ибызшәаны изымдыруагьы. Аха зегьы акоуп, убасҟаара, ну, дпатриотуп. Ну, иҟалар ҟалоит абра Аԥсны дамааӡазаргьы, аха шьала, дала, доуҳала бзиа ибоит, дпатриотуп. Аҭоурых изымдыруазар, дпатриотзар? Аҭоурых, са исҳәаӡом, абри аҭоурых адырра анаҳәо са сырҵаҩуп. Аҭоурых адырра анаҳәо, аҭоурых ибзиаҵәҟьаны идыруа хәба иоуеит. Уи са сзыҳәан иаанагаӡом, убри ауаҩԥсы ибзианы аҭоурых идыруан. Иаҳҳәап, сара исымоуп аҩызцәа, ақәлацәа, исеиҳабу ауаа, убасҟаара адырра аҭоурых аҿы измам, иҵаулоу адырра змам. Иаҳҳәап, са издыруеит ауаа ашкол аҿгьы иара аҭоурых, Аԥсны аҭоурых зымҵаз. Аха ҳа иаҳзыҳәаӡом урҭ ауаа патриотцәаӡам. Дара ирдыруеит, иара убасҟаара иԥшӡамзаргьы, дара, ну, ҳҭоурых, иҳамоуп ҳара аҭоурых адаҟьақәа, зынӡа нас ҳацәхьаҵуа ҳаҟаӡам, нас, аха, нас, иҟоуп аҭоурых адаҟьақәа зынӡа убасҟаара иԥшӡам ҳа ҳзыҳәан, аха зегь акоуп, иара бзиа ҳбоит. Убырҭ ауаа рзыҳәан аҭоурых бзианы иҵауланы иззымдыруа, зегь акоуп, дара патриотцәоуп. Избан акәзар, дара ргәанала, дара рыблақәала Аԥсны иаҵанакуа зегьы, аҭоурыхума, иара акультуроума, зегьы ԥшӡоуп, зегьы бзиоуп. Ахәыҷы изымҳауеи, иара апроцесс анцо, абри иара иоуа аинформациа аҟны, иаҳҳәап, Аԥсны абызшәа иадҳәало, алитература иадҳәало, акультура иадҳәало, иахнагаз аҭоурых иадҳәало аҟынтәи аинформациа адырра анырацәахалак, убри иара дшьақәнаргылоит ҳәа, убри аганахьалоуп аҭоурых, убригьы мҩоуп, мҩахәасҭоуп, ихадоу амҩахәасҭақәа иреиуоуп ҳәа заҳҳәо. Ильин биқәшаҳаҭӡам, еилыскааит, инстинкт ҳәа иԥхьаӡоит иара апатриотизмра. Аха уи аԥсуаа ирҳәоуп, шәа шәиқәшаҳаҭуп. Уи ишьа-ида иалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, уеизгьы, аха уи ҿыхарц азыҳәан абас хәыҷык уахықәласны, ишԥарҳәо, иурҿыхароуп. Иурҿыхароуп, убри убраҟа итәоу, убри злаурҿыхо амҩақәа ируакуп, наверное, аҭоурых иарҵараха. Аҭоурых анаҳҳәо, иара абри маҭәарҵас ҳазхыцуа аҭоурых мацарагьы ҳәа сазхәыцӡом сара, иҵегьы инеиҵыхны, уаҟагьы нас акультура иазкны. Ирҵатәуп, хымԥада, уи зегь ҟаҵатәуп, аха иара инстинктла, ԥсабарала ауаҩы иламзар иузаарԥшӡом. Уи азын уи, хымԥада, ԥсабаратәуп. Ус ауп ишыҟоу. Егьыс, Илона, быхшыҩҵак сгәаԥхеит, сара сазхәыцӡомызт бара ибҳәаанӡа. Аҭоурых ибзианы иудыруазар иаанагаӡом упатриотуп ҳәа. Мама, уи, аха иудыруазар, уи даара ицхыраагӡатәуп, уара убыс упатриотны уҟаларц азыҳәан. Сара исҳәар исҭахыз, абри ауаҩԥсы ипатриоту, зыԥсадгьыл бзиа избо, уи иара дазхәыцӡом, Сара сыԥсадгьыл бзиа избоит, избан акәзар сара саԥсыуоуп, избан акәзар сара сҭоурых дууп. Иара бзиа ибоит, избан акәзар иара ара дынхоит, иара изеилкааӡом, абри дазхәыцны иҟаӡам. Убри аганахьала иаҳҳәозар, сшәықәшаҳаҭуп, инстинктзар иҟалап, аха уи злаинстинктхаз, избан акәзар дахьынаԥшы-ааԥшуа, иибо ауаа, дзыцәцәажәо ауаа рхымҩаԥгашьа, рцәажәашьа, рқьабз, ақьабз, аҵас, абызшәа, амузыка, акультура, аҭоурых, убри икәша-мыкәша иара дшьақәнарӷәӷәоит дшаԥсыуоу ала, насгьы иара иԥсадгьыл ахь абзиабара игәаҿы иаанарԥшуеит. Абри аԥсадгьыл дадҳәалазар иҭахуп, иԥсны дадҳәалазар иҭахуп. Убриоуп са сгәаанагарала иҟазҵо убри инстинкт ҳасабала. Убри азоуп са изысҳәо, ауаҩԥсы иҟалап џьара Урыстәыла дизар, аха аԥсадгьыл ахьгьы абзиабара ибазар, аха дунеихаан аԥсшәа имаҳацзар, дунеихаан аԥсуа ихымҩаԥгашьа имбацзар, дунеихаан аӡәгьы иаимҳәазар абри аҩыза, иара убри аҩыза абзиабара, даԥсуп, шьала дала даԥсуп, аха исцәырнагаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы абыржәы дысгәалашәеит абасҟак аҟазшьақәа аниақәышәыԥхьаӡа, иара даԥсуам, аԥсуаа дрымаҳәуп Џьорџь Хьиуит. Аха Аԥсны дапатриотми? Иашоуп, уи ус анаҳҳәо, Саша Бардадымгьы даасгәалашәеит ахьышәҭҳәа, шаҟа дапатриотыз, уи даҽакуп, аиеи, уи. Уажәы ааскьа фактк сарҳәон, иахьынӡаиашоу, абри уажәы агенетикатә ҵаарақәа ирацәаны иазҿлымҳауп, абри ДНК тест ҳәа иҟаҵаны, егьины досу дызҵазкуа амилаҭ еилыркаарц аинтерес змоугьы рацәоуп, иара анаука аганахьалагьы уи шадызҳәалазгьы маҷым. Измилаҭу сҳәаӡом, аха Нхыҵ Кавказ ҳара иаҳзааигәоу жәларык, абазақәа ракәӡам, аиеи, иаразнак ишәасҳәап. Жәларык рҿы убыс иҟаз ДНК тестқәа аныҟарҵа ашьҭахь, убарҭ иаԥсуаауп хылҵшьҭрала ҳәа убыс аҭак роуит. Иара анаука ахаҭа уи ахырхарҭа ибзианы исыздырӡом, аҟынтәи уи аҭак ануоуагьы ишрарҳәо сыздыруам, избанзар уи абас хазы-хазы абри даԥсуп, абри дадыгоуп, абри дубыхуп ҳәа ус аҟаҵара. Аиеи, абри ДНК тестқәа ргоит, аиеи. Иҟарҵоит, нас иаарышьҭуеит, аиеи. Ашәҟәы аарышьҭуеит. Қырҭқәамзаат, қырҭқәаӡам, Нхыҵ Кавказтәуп, жәларуп, ишәасҳәоит, убырҭ рҿы ирарҳәеит, абарҭ ажәлақәа ыҟоуп, шәара шәаԥсуаауп хылҵшьҭрала ҳәа. Гаплогруппала. Аиеи, убас рҳәеит. Иахьагьы Аԥсны ҳрыдыркылозар, Аԥсныҟа ҳхынҳәуеит, Аԥсныҟа ҳцоит ҳәа. Абасҟак шықәса убраҟа иҟоу, даҽа милаҭуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ну, шьоукы рзыҳәан аҭоурых акраҵанакуеит ус анакәха. Усуми? Агенетика, убри акраҵанакуеит. Иҳахаҳмыршҭроуп, избанзар абри агәаӷь ҳәа сызҿыз, иахьабалак иҟоуп, абри аԥсабарала абри ианааӡалак, уа информациа, ари информациоуп, нас, ҳазлацәажәо, гена, математикала иуҳәозар. Уи азын, уажә иаҳҳәап, сара арантә даҽаџьара аҳәынҭқарраҿ сцаргьы, дара ркультура зынӡа исыдыскыларгьы, рбызшәа бзиаӡаны исҵаргьы, сара сышԥсуа саанхоит генетикала. Ус иҟоуп аԥсабара. Егьи ҳазлацәажәоз зегьы уи романтикоуп. Шәақәшаҳаҭхарыз уҩыза агенетикатә ҭҵаарақәа, уажә сара сшәын сақәшаҳаҭымхаргьы, исзымдыруазар иаҳа еиӷьуп. Сара, нас, ахәыҷы иҟаиҵарц иҭахуп убри ДНК тест аҟынтәи. Ус дыҵаауеит, мам, бышьҭрахь ӡәыр дыҟазар абрахь, абарҭ ақырқәа рдгазар, ӡәыр дыҟоума ҳәа, издыруа рҟынтәи аӡәгьы дыҟаӡам сҳәеит. Даҽа фактгьы, даԥсыуоуп, сара издыруа ҷкәынак исзеиҭеиҳәон, атәым қалақь аҿы Урыстәыла аҭел сцәажәо ԥсышәала сышнеиуаз, иҳәеит, аӡӷабцәак еицны ицон, ԥсышәала сышцәажәоз анылба, аӡәы дааин даасыдгыланы, урысшәала дсазҵааит, уара Аԥснытәума ҳәа. Ааи, саԥснытәуп ҳәа сҳәеит. Аха ԥсышәала, бара, баргьы баԥснытәума, бызусҭада ҳәа анысҳәа, уи абызшәала сара сцәажәаӡом, уи абызшәаҿ аасҭала сара сцәажәаӡом, смацәажәан ҳәа лҳәеит, иҳәеит. Збызшәа бзиа зымбо иԥсадгьыл бзиа ибоит иаанагоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Уи изымдыруазар ҟалоит, изымдыркәа иԥсадгьыл бзиа ибозар ауеит, аха ас азиҳәоит, игәаӷьны иазиҳәоит ибызшәа ҳәа сгәы иаанагаӡом, игәнигозароуп иахьизымдыруа. Иаҳҳәап, Али Беи. Ҳара ҳилаҽхәоит, усуми, дзусҭазаалак Аԥсны, иара дышԥсуа изымдыруазаргьы, ҳара иахьа ҳилаҽхәоит, избанзар убри абас дуаҩ дуун, егьи, ари иаанаго даараӡа ҵакы дууп, ари аген, ҳазлацәоу агенеалогиа. Даҽа зҵаарак шәара ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, уи ԥсышәала ишысҳәо сыздыруам, аха лоиальный. Да, уажә иаҳҳәап, дзусҭазаалакгьы, да, Африкантә дааизаргьы, аха абра ҳкультура, ҳаԥсуара анидикылалак, абри аҳәынҭқарра са истәуп ҳәа ԥсабарала ианидикылалак, хымԥада уи аибашьра ҟалар деибашьыроуп, егьи ишԥацәара, есымша дазхәыцуазароуп, уи хазуп ҳазлацәажәо. Егьи генала, уажә иаҳҳәап, апатриотизм, иара ишԥацәара, акы лаҟәуп, акы ҳаракуп, егьи апатриотцәа ыҟоуп, уажә иаҳҳәап, Аԥсны бзиа избо, абри Аԥсны акы алархәоит. Даҽа, уажә иаҳҳәап, абизнес, даҽаџьара изыҟамҵо абизнес Аԥсны иҟаиҵоит, уи азын уигьы дпатриотуп. Уи аамҭала абзиабара имоуп. Уи аамҭала, ус ҳаҳәоит. Нодар Виктор-иԥа изышәҳәаз еиԥш, нас, шәаргьы, нас, шәажәа алаҵаны ишәҳәеит, саргьы исҳәоит, нас, аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра ҳҳәоит. Аҳәынҭқарра, ҳара шәышықәсала ҳахәаԥшуазар, аҳәынҭқарра ахаҿрақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҽаԥсаххьеит. Аҽарҭбаауеит, аҽаркьаҿуеит, аха шьагәыҭла Аԥсны иҟоуп, нас, иахьа излашьақәгылаз, усуми, абри ишышәҳәаз еиԥш. Патриот анаҳҳәа, аԥсадгьыл, иара аибашьра анцоз, иубон, нас, аԥсадгьыл абзиабара, ҳашәҟәыҩҩцәа ирҳәақәоз ажәабжьқәа роума, џьара ианын зехьынџьара рызегьы угәы ҭызгаша, асахьаҭыхҩцәа роума, нас, иара шәарҭ аҟазара шәназнапалақәо шәызегьы есқьынгьы апатриотизм, нас, злаҟало, шәара шәеиԥш иҟоу ауаа, аус зуз, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы абиԥарақәа ҳҟынӡа иаазгаз роуп ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп. Егьи абжьара ара Ирина Шоҭа-иԥҳа илҳәаз саргьы ибзианы еилыскаауеит, нас, апатриотизм азҵаара аҭашәа, аҳәынҭқарратә азҵаарақәеи ахатәы азҵаарақәеи азнеишьа иашам ҳәа саргьы исыԥхьаӡоит. Уи, нас, иахьа аҭыԥ аанукылар ҟалоит еиҳау Аԥсны аҳәынҭқарра ахадараҿы, аха уи, урысшәала иуҳәозар, ауправленеццәа роуп. Уи иашаны рхы иеиҷаҳаны аҳәынҭқарра, иара аресурсқәа иамоу, иашаны рхы иадырхәаны уаҵәтәи аԥеиԥш ҟаларатәы иҟазар азыҳәан. Егьи абжьара ҳара, нас, уажәы апатриотизм ҳәа ҳазлацәажәо, уи ишышәҳәаз еиԥш, ҩныҵҟала, гәыла, апатриотизмгьы ус захьӡу ан лҟынтәигьы иаауеит ирацәаны. Ари шьоук ус рҳәоит, аб рҳәоит, аха ани ахәыҷи иаҳагьы еимадоуп, ан лоуп изҳәо, ԥхашьароуп, ажәа ԥхашьароуп аԥсуаа рҿы, егьа абри, нас, аусқәа иҟалахьоу аума, ауаҩы дырԥхашьон, аԥхашьара иламыс илақәа ихызароуп рҳәоит, нас, аҽаанкылара инаҭоит, аиҷаҳара, нас, аԥсҭазаараҿы. Нас убри аныҟалалак, нас апатриотизмгьы цәырҵуеит. Ани апатриотизм иахьа иҳамаз, змазгьы апатриотцәа иҳамаз, урҭ даҽа сиак ашҟа ииаҳгазар, ҳара нас уаҵәтәи апатриотизм закәи ҳазлацәажәо? Абызшәа ишәҳәазгьы, абызшәа ушԥауцәыԥхашьара, шԥаҟало? Ари Анцәа иҳаиҭазоуп, абызшәа ҳазлацәажәо, ҳазлахәыцуа, егьа ҳҳәаргьы, нас уи, нас амзызқәа ирыхҟьаны шьоукы иахьа ирзымдыруазар ҟалоит рхатәы бызшәа, аха иара аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳан саргьы ашкол санҭаз, исаҳауаз атәы сҳәоит. Иалухи аԥсуа бызшәа, англыз бызшәоуп иҵатәу, уи ауп аԥышәа змоу, уи ауп уҩаӡара шьҭызхуа, уаҵәтәи уара умал ацуҵар уҭахызар, џьара усура уцар уҭахызар, уи еиԥш исҳәо анацәагьы рацәахазаргьы ҟалап Аԥсны аҩныҵҟа, аха ҳбызшәа иахьа зегь реиҳа иҷыданы иҟазароуп, иахьа ахеилақәа ыҟоуп, ацәажәарақәа рацәоуп, иара уажәы ауаажәлар рпалатаҿгьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит. Сара исыԥхьаӡоит, нас, абызшәа азнеишьа хазызароуп, избан акәзар, ашкол мацара, ара изаҳҳәо еиԥш, аҭоурыхгьы ашкол мацара иуӡом. Абра Илона ибзианы илҳәеит, аҭоурых здыруа рацәаҩуп, изымдыруагьы рацәаҩуп ҳәа. Аҭоурых уигьы уажәы ара ишиҳәаз еиԥш, ашәҟәаҿы зегьы иаганы анаука ишаҳәо ала ҳалагар, уигьы аинтерес ахәыҷы ицәыӡуеит. Ахәыҷгьы даншәо аамҭа ыҟоуп, нас уи иара ихшыҩ иаҵанаго аамҭа азыҳәан ихадоу азҵаарақәа иуҭар. Уи нас иара иҭаххозар, аамҭак анеир, инарҭбааны иҭиҵаар иҭаххозар, уи аусаҿ иҭиҵаароуп. Аҭаацәара иабанӡарылшо убри аганахьала ахәыҷы анырра изура, иааӡара, ирылшо-ирылымшо? Шьоукы ирҳәоит, иахьа егьа роуҳаргьы рлымҳа ара иҭалан арахь иҭыҵуеит рҳәоит, сыздыруам, аха ахәыҷқәагьы нас аҿаргьы зегьы еиԥшым, жәаҳәарада, зегьы хәыҷык иуадаҩу ыҟоуп, зацәажәара мариам, ирмарианы, иуҭаху зыхшыҩ аҿы иузнагогьы дыҟоуп, аха узызнамгогьы дыҟоуп. Убри аҟнытә шәара шәгәаанагара здыруазар сҭахуп аҭаацәа рроль абри азҵаараҿы. Абри аҭаацәа рҭакԥхықәра анылҳәа, Ира, сара иацысҵоит убри азҵаара. Англызцәа убас рҳәоит, ахәыҷқәа ракәӡам ишәааӡаша, урҭ шәара ишәеиԥшхоит, шәхы шәааӡа ҳәа. Са сануп, сааӡоит, аҷкәын 14 шықәса ихыҵуеит. Ҳәарада, ааӡараҿы бжакгьы сыгӡам сызҳәаӡом, дасу иҳақәу ҳдыруеит. Са сақәшаҳаҭуп ахәыҷы иааӡара зегь раԥхьаӡа иргыланы аҩны ишымҩаԥысуа, избан акәзар, ауаҩԥсы, ахәыҷы данызҳауа, иара дибоит иан, иаб, ианду, иабду, урҭ реизыҟазаашьа, рцәажәашьа. Ҳара ус ҳгәы иаанагоит, зны-зынла ахәыҷы даныхәыҷу, нас иара иауҳәо, хаҭала иауҳәо ауп игәникыло, аха ахәыҷы абри агәыԥка даҩызоуп. Ҳара-ҳара еибаҳҳәогьы ахәыҷы иаҳауеит. Убри ала иара идунеихәаԥшышьа шьақәгылоуп. Убри азын са исҳәар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷ иааӡара иани иаби рнапаҿы иҟоуп ҳәа. Аха ахагьы зысҳәо уи ауп, ахәыҷы ашкол ахьгьы дныҟәоит, ахәыҷы икәша-мыкәша ибоит, ахәыҷы аинформациа иоуеит ателехәаԥшра аҟынтәи, аинтернет аҟынтәи, насгьы аҭаацәагьы рызегьы еиԥшӡам. Сара уажәы исҳәар сҭахӡам, сара исеиӷьу ан дыҟаӡам, иҳаиӷьу ыҟаӡам доусы, нас убыс ихы иԥхьаӡоит, иара ихәыҷы иааӡара азыҳәаны зегь ҟаиҵоит ҳәа. Аха алшарагьы, ҳалшарақәагьы зегьы еиԥшӡам, ҳдыррақәагьы зегьы еиԥшӡам, ҳхымҩаԥгашьагьы еиԥшӡам, аамҭагьы еиҳа измоу ыҟоуп, измам ыҟоуп. Сара абыржәы са схаҭала, са схазы исҳәоит, сара схәыҷы шаҟа исҭаху аамҭа убасҟак сызиқәырҵаӡом ҳәа. Иара аҭоурых аганахьалагьы уҳәозар, схәыҷы хәыҷык снапы игуп ҳәа схы иазысыԥхьаӡоит. Убри азыҳәан Анна иашаны иазгәашәҭеит, шәа шәхы шәааӡала, нас ахәыҷы дшәааӡала, уи зҵанакуа шәара шәшыҟоу ауп шәхәыҷгьы дшыҟало. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар, ҳара ҳажәлар маҷуп, ҳҳәынҭқарра хәыҷуп. Ҳара убри ҳазхәыцроуп. Рызегьы аҭаацәа ирыдыжьланы изыҟалаӡом. Апатриот дҳааӡар ҳҭахызар, убри дпатриотхар ҳҭахызар, ҳазегь ҳазхәыцроуп. Ашколгьы убри иазхәыцроуп, ауниверситетгьы иазхәыцроуп, ауниверситет аҿгьы иазхәыцроуп, ҳара ҳҳәынҭқаррагьы иазхәыцроуп. Убри зегь раԥхьаӡа азҵаарас ҳхазы иқәҳаргылақәо, дызусҭада апатриот, иҳамои ҳара милаҭтә идеиа хадас ҳәа. Асовет мчра аныҟаз, убысҟан нас ихадоу аидеиа зегьы ирдыруан. Иаҳҳәар ҳалшоит ҳәа рызегь убри аидеиа иадгылаз ыҟан, иадымгылаз, аха аӡәгьы дазхәыцӡомызт убри ииашоу ииашаму. Иаҳдыруан, иҟаҵатәын, иаҳгәаԥха-иаҳгәамԥха рызегь убри ҳацныҟәон. Абыржәтәи ҳаамҭа азыҳәан убасҟаара иҳамоуп нас алиберализм ҳәа ҳзышьҭоу, ҳацәыԥхашьо ҳалагеит аидеиа ажәлар рыларҵәара. Ганкахьала уахәаԥшуазар, ҳара ҳхәыҷқәа ҳрацәҳәоит, избан изышәзымдыруа ианыҟаз абри ажәылара, ишыҟаз убри ажәылара, аибашьра аналаго шәыздыруам, ианынҵәо шәыздыруам, аха ахәыҷы уи излагәниго ала, абри математика, физика, химиа, егьырҭ амаҭәарқәа, нас формулақәак издырӡом, абригьы издырӡом, уи иара игәаанагарала иаҵанакӡом, иара ихатә ҳәынҭқарра бзиа ибаӡом ҳәа. Имҵаӡеит. Уи ауп изы убри иаҵанакуа. Иара убри акәымкәан дзызхәыцша, ҳара иара иҟынӡа инаҳгаша, ҳҳәынҭқарра зеиԥшроу бзиа имбар, изымдырыр, иахылҿиаауа. Убриоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы идеиас иҳамазароуп. Аидеиа иаҳҭаху ҳазхәыцроуп. Ҳара ҳидеиа, са сгәаанагарала, рызегь, абра итәоу зегьы ус ишәыԥхьаӡоит, зегь раԥхьаӡа ҳа ҳзы ихадоу ҳара ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымроуп. Убри иадҳәало идеиа апрограмма адкыланы иҟазароуп. Ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра аԥсуаа ҳагьы рацәахароуп. Изаҳҭаху аԥсуаа ҳаиаӡаауеит. Ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳцәыӡыр, ҳбызшәагьы ыӡуеит, ҳарагьы аԥсуаа ҳаиаӡаауеит. Егьырҭ ажәларқәа ҳрыбжьаӡ ҳцоит. Убри деилыркаатәуп ахәыҷқәа. Нодар Виктор-иԥа, шәара шәхәыҷқәа ирызҳаит, Аԥсны анҭыҵ усуми, аусура шәыҟан аҟынтәи, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы ирызҳаит шәхәыҷқәа. Убри аԥсадгьыл абзиабара аганахьала шәазхәыцны аус рыдыжәулозма, аамҭа шәымазма уи азыҳәан, убри аҭаацәараҿы убри азҵаара шәара шәзы иабанӡахадаз? Иактуалтәуп, хымԥада. Егьи ҳазыхынҳәуазар абри апатриотизм, апатриотизм ахьынтәаауа абзиабара ҿымҭуп ҳамҳәеи, абзиабара ахьынтәаауа аҭаацәара ҿымҭуп. Ауаҩы, нас ҳара ҳхәыҷқәам уажәшьҭа, сара исықәымшәацт ауаа аҭаацәараҟны, иаҳҳәап, ани аби реизыҟазаашьа ҽеимкәа, аха иара нас дпатриотны ус иҟалаӡом, избанзар абри ацәанырра ицәыӡуеит, абзиабара ан лҿынтә, аб иҿынтә, абас ианыҟоу, нас ауаҩы даҽа бзиабарак изцәырнагоит, ишԥасҳәари, иҭаацәа бзиабара, идгьыл абзиабара, апатриотизм ҳәа ҳазҿу. Нас ахәыҷы иааӡара ианбаҭаху? Уи шыжәдыруа еиԥш, ахәыҷы диаанӡагьы информациа идикылоит. Уажә иаҳҳәап, аԥҳәыс ахәыҷы данизԥшу, аҩнуҵҟа аҭаацәа еицәҳома, мамзаргьы ибзианы ицәажәома, мамзаргьы амузыка иазыӡырҩуама, ашәҟәқәа ирыԥхьома, абри атмосфера, ҩнуҵҟатәи атмосфера иҟоу, абри зегьы ахәыҷы данио ициоит. Ааи. Нас, ишԥасҳәари, иацнаҵоит. Хымԥада, ҳара ус иҟалеит, нас, аԥсҭазаара, схәыҷқәа аҳәаанырцә иит, уа иааӡон, Азиа, Кореиа иҟан, уажәы Франциа. Уи есымша, нас, иалырдырааит, дара идумырбозар, убри азын, ара санаауа, нас, ԥсшьара санаауа, ашәҟәқәа згон, егьи асахьақәа интернет аҿы исыԥшаауан, нас ҳаидтәалан аԥсуа бызшәагьы ҳҵон, нас. Аԥсны закәу рдыруеит, абзиабара рымоуп, ҩнуҵҟала интерес рымоуп. Франциоуп ашкол иахалга, нас, ишыхәыҷу натәуа ашколқәа иалгеит. Уа аҭаацәара акәӡам изуалу абызшәа дырҵара, аҭоурых рырҵара, егьиума, абри аформирование ҳамҳәои, ԥсихологиала ишьақәгылара, уи аҭаацәа рҿы акәӡам иахьыҟоу. Избанзар, уи зегьы аҳәынҭқарра иара ахахьы иагеит, уи азын аҵаратә система иалаҵан иҟаҵоуп. Абри афакт, нас, сара сыԥсҭазааратә факт, иаразнак, ишԥасҳәари, наҟ иамнахуеит, абри ианаҳҳәо абызшәа аҭаацәа рҿы иҵароуп ҳәа. Уи иашаӡам. Избанзар, ара уи иҵар бзиоуп, хымԥада. Абызшәагьы иҵар, акультурагьы, егьигьы зегьы иҵар ҟалоит, аха аԥсуа бызшәа ари ҭаацәаратә бызшәаӡам, ари хәышҭаара бызшәаӡам, ари ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Уи азын аҳәынҭқарра хахьымӡӷҟынӡа зегьы иҿартәазароуп абызшәала. Иара абызшәагьы ԥсихологиала деиҿнакаауеит ауаҩы, ишԥасҳәара, зегь ҟанаҵоит. Уажәы иаашьо анацәа зхәыҷқәа аԥсшәа дырҵарц азы аџьабаа збар сҭахын, Нодар Виктор-иԥа абас срыдгылоит, срыдгылоит, избанзар уи дара ирзымдыруазаргьы, дара ракәӡам изхароу, изхароу аҳәынҭқарра макьана ашьапы иаҳзықәмыргылаӡацт. Аҳәара ҳаҿуп, хымԥада. Абыржә иахьа абас спапкақәа сызлахәаԥшуаз адокумент аацәырҵит, 2013 шықәса рзы апарламент иаднакылаз ақәҵара аԥсуара ала. Аԥсуара ашколқәа рҿы зегьы идырҵо, ишыҟаҵатәу, Аԥсны аҳәынҭқарра ателехәаԥшраҿы аԥсуара ҳәа апрограмма шыҟаҵатәу иҟаҵома ари? Иҟаҵаӡым. Аԥсуа школ ҳамаӡам иахьа. 21-тәи ашәышықәса аауеит, иахьа ацәажәара ҳаҿуп аԥсуа школ аҭаху, иаҭахыму. Аҳәынҭқарра аҭаху, иаҭахыму абас ҳцәажәар ҟалома? Ашколгьы аҭахуп, ԥсышәалагьы зегь цәажәароуп, ари изуалу аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам, абри аԥсуа бызшәа аҭаацәараҿы ирҵароуп анаҳҳәо, иаразнак абри аԥсуаа мацара ҳапроблеманы иҟаҳҵоит, ирмаҷны. Ари аҳәынҭқарра проблемоуп. Убри азын, ишысҳәаз еиԥш, уи абызшәагьы, апатриотизмгьы, аҭоурых адыррагьы, аригьы зегьы, хымԥада, еицҿакны иҟазароуп. Абра уа ҳандәылҵыр уажәы, ахдырра, аԥсуа хдырра злаҟало аҳәаанырцәтәи ахьыӡқәа иахьабалак иҟоуп, нас ҳхы иаҳархәо, даараӡа ирацәаны иҟалеит ажәақәа. Ажәақәа. Уи зегьы уажә иахьа ҳзалацәажәаӡом, аха абас акы налкааны апроблема гәаҳҭар ҳҭахуп, ус изыҟалаӡом. Ауаҩы динвалидымзар, инапы аус ауроуп, ихы аус ауроуп, ишьапы аус ауроуп, зегьы, ишԥасҳәари, ицәеи-ижьи аус анауо, ауаҩы дуаҩуп. Солидаҭ, ара адырраҭараҿы уанҳау зҵаарак усҭар сҭахуп. Уара узыҳәан дызусҭада Даур Буава? Сара сзыҳәан Даур Буава ажәа апатриотизм идыскыло сыҟаӡам. Сгәаанагарала, хымԥада, уи зегьы ажәларгьы ргәаанагароуп ҳәа сыҟоуп. Избан акәзар, иара апатриотизм атәы сҳәозар абыржәы, ахәыҷы диӡом апатриотизм ари иааикәыршаны иҟоу зегьы абзиабара. Уи ҳара илаҳааӡароуп. Ишԥаилаӡаатәу убри, ишԥаҟаҵатәу? Жәала, диалогла, ҿырԥштәыла. Хымԥада, ҳара ҳхатәы ҿырԥштәы. Иаҳҳәап, аха даҽа ганкахьала абри апатриотизм илаӡара ауаҩы иуадаҩхоит ибызшәа, иҭоурых, иқьабз, ицас изымдыруазар. Абраҟа хадара злоу ашколқәеи, иара убас уи еиԥшым амузеиқәа, атеатрқәа реимадара ауп. Ахәыҷы амузеи аҿы даннеиуа, имилаҭ ҭоурых ирныруп, ирбароуп, инапаҿы икыроуп аԥсуа анхара-анҿараҿы ихы ирхәо амаҭәарқәа. Иара убас имҩаԥгатәуп еиуеиԥшым, иаҳҳәап, аветеранцәеи ахәыҷқәеи реиԥылара. Реиԥыларақәа. Аха уаагыла, уахь уцаанӡа азҵаара аҭак ҟауҵар ҳҭахуп, абри абра Аԥсны иҟаз аҿар Қырҭтәыла ицаны, абра заҟа ибзиоузеи Қырҭтәылаҟа шәаа ҳәа апропаганда ҟазҵо TikTok, убырҭ убыс ишԥаҟалеи абра Аԥсны ирызҳаны, иахьа Қырҭтәыла ицаны, абас рҳәартә еиԥш, аӷа идгыланы, ари бзиоуп, арахь шәааи, ақырҭқәеи ҳареи ҳаишьцәоуп ҳәа. Ну, ани аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ҩыџьа аӡӷабцәа цаны, уаҟа атеатр аҿы аус зуа ртәы шәаҳаит. Убырҭ рҭоурых сыздырӡом, аха руаӡә Аԥсны илзымҳаӡеит зынӡаскгьы. Уи лыжәла ԥсуп, аха лара ара дынхаӡомызт, Урыстәыла илызҳаит, уахьынтәиоуп дышцазгьы. Абри аҭаацәараҿы иҟоу абзиабара ыҟоума, аизыҟазаашьа бзиа ыҟоума, зегьы еиқәышәшәа иҟазар, егьизар, уи ахәыҷы иныԥшуеит, жәаҳәарада. Уаҟа даҽа ҭагылазаашьак ыҟан аҟынтәи, ииашаны иуҳәоит, уи ԥсуаҵас дааӡаӡам. Иара милаҭла дыԥсуоуп. Милаҭла дыԥсугьы ҳзеилымкааит. Милаҭла дыԥсуоуп. Ҳара иӡыраҳгошәа сгәы ибоит, дара TikTok рҿы Ачарҳәаҩцәа, урҭ ачарҳәаҩцәа изусҭцәада? Солидаҭ шаҟа корректно иҳәаз убоит, уи патриотцәа дысзрыдкылом ҳәа. Сара ҽаџьара исаҳахьеит ҽа ҷкәынцәақәак изҳәо, мышкызны даҳбар, ашьа иҿаҳхуеит. Абахҭа дҭакызар даара исҭахын, абахҭа дҭарԥсызар. Аиеи. Избанзар, иара даҿуп аусура иҵегьы. Аус злеиуа аԥарагьы имоуп, аусура даҿуп. Урыстәыла иҟоу шәымбаӡои? Шаҟаҩы алҵны ицада Урыстәыла иахьатәи, иаҳҳәап, арежим ҳгәаԥхом ҳәа ҿыҵгас иҟаҵаны. Ари Булавагьы иакәзаргьы, даҽаӡә лакәзаргьы деицәажәо сара сгәаанагара сҳәоит. Абра ҩынтә-хынтә исҳәахьеит иахьа, аҳәынҭқарра иҟанаҵо ҳгәамԥхаргьы ҟалоит, аҳәынҭқарра иахагылоу даҳгәамԥхозаргьы ҟалоит, амаҵ зызугьы ҳгәамԥхозар ҟалоит, аха уи ҳара ҳтәы ҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, ҩныҵҟатәи аҟазшьақәа ицәырҵызоуп. Аха иахьа ус цазаргьы, хныҟәгарҭас иԥшаазаргьы убри иара аамҭалатәи. Уи нас ибзианы ижәдыруеит, уи ус имарианы уа дымнеиӡеит. Уи иара иаҳҳәоит, ус амҩа шзаартха ирмарианы. Шьоукы ахәшәтәырҭа аганахь иадҳәалошәа, ачымазара аган иадҳәалошәа ицеит, урҭ хьаас иҳамкӡеит. Даҽа шьоукы, даҽа ганкахьала ицеит, урҭ хьаас иҳамкӡеит. Избан акәзар, убарҭ роуп иаауаз, сара нас раԥхьаӡа исгәалашәоит, раԥхьатәи ицақәаз, егьиқәаз иԥхаршьон, абас нас ауаа чароума, ԥсхәроума, егьиума ингылаз, Қырҭтәыла дыҟан ҳәа аҳәара, ачымазара аганахьла дцазаргьы иԥхеишьон алацәажәара, иҭаҳцәа иԥхаршьон ацәажәара, аҳәара. Аха иахьа шьоукы дырзаҳан, иҽхәаны иалацәажәоит, абри абра ҳаҟан ишаҳԥылаз, иаҳзыҟарҵаз, иаҳзааргаз, ҳабас ицәажәарақәа иалаго иалагеит. Уигьы нас абра Нодар Виктор-иԥа ииҳәаз са сақәшаҳаҭуп, ани аԥсуа бызшәоума, аԥсуароума, аҭаҳцәа рыӡароума, егьироума, адеологиа программақәа рызегьы шьақәырӷәӷәатәуп ԥсышәала. Ари ииҳәазгьы сақәшаҳаҭуп, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа хархәагас иҟамзар, иахьа еизарак мҩаԥаҳгозар, ԥсышәала ҳамцәажәозар, ҳара ҳзыцәшәо атәым милаҭ иҳаланхо убарҭ ҳаргәаар ҳәа ҳшәоит. Урҭ гәааӡом. Иара иубоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыҿгьы, иара иахьа Урыстәылагьы, хадас изыӡырҩуам, ишцәажәоз, нас шәара шәнапы злаку аус аганахьла, иара ихатәы бызшәала азҵаара иҭон, аха ихатәы бызшәала аҭак ҟаиҵон. Изаҳан гәыбӷан аӡәыр иҭама? Дара, иара уи ииҳәазгьы са исҳәоит, аибашьра аганахьла ианалагоз, Урыстәыла аурысцәеи Урыстәыла ианыҟамла аҳәынҭқарра, иҳәеит, ҳара ҳаныҟамлеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҟаларгьы ҳҭахӡам ҳаицәажәар, усми? Ус рымҳәои? Ҳара изаҳҭахын ҳзыҟеи, аԥсуаа, ҳара аԥсуа даныҟам, аԥсуа ҳәынҭқарра аныҟамла, ҳарҭ егьырҭ тәым ҳәынҭқаррақәа заҳҭахын ҳзыҟеи? Ҳаргьы убас иқәҳаргылозароуп, абри ҳаидеологиа иҟазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа дыҟазароуп, аԥсуа бызшәа ыҟазароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟазароуп, аԥсуа парламент ыҟазароуп, аԥсуа хада дыҟазароуп, амаҵ зызуа. Аԥсуа жәларгьы ззы амаҵ руа ыҟазароуп. Ҳара иахьа иҳамоу, ззы иҳамоу даҳзымдыруа ҳҽыҟаҳҵеит. Абас иҟоу нас Даур иҩызцәа цәырҵуеит, егьырҭ ҩызцәа цәырҵуеит. Избан акәзар, шьоукы ирбеит аԥсҭазаара бзиа, даҽа шьоукы ахьысҳара рбеит. Убри ҟамлар азыҳәан иахьа нас зегьы еиԥшны изыҟалаӡом, ҳәынҭқаррак ҩнык аҿы изыҟалаӡом, мазарагьы зегьы еиԥшны изыҟалаӡом. Ҳа ҳзыҳәан патриотӡам, аха даҽа шьоукы рзыҳәан патриотуп, аха уа даҽа шьоук гәыԥҩык рзыҳәан уигьы даҽа цәаныррак. Ҳара иаҳпатриоту иоуп ҳазлацәажәарц иаҳҭаху. Солидаҭ, сызиазҵаар сҭаху. Атәым жәҩан аҵаҟа анасыԥ зыԥшаауа иакәӡам ҳара ҳзын ипатриоту. Бзианы ибҳәеит иара. Ҳара даҽакала ҳазнеиуазароуп. Солидаҭ ахәыҷқәа дрымадоуп. Убри азыҳәан игәаанагара еилыскаар сҭахуп. Абри еснагь убыс ҭоурыхла иаауеит, аиҳабыратәи абиԥара, аиҵбыратәи абиԥара аҿы абри рпозициақәа иаҳа иԥсыҽхәошәа рбоит аиҵбыратәи абиԥара, атрадициақәа рҿоума, аԥсадгьыл абзиабара рҿоума, иаҳҳәап, уажәы аиҵбыратәи абиԥара аинтернет иахнагеит, урҭ усҟак аԥсадгьыл абзиабара ҳара иҳалаҽыз адоуҳа урҭ ирымаӡам ҳәа рымҳәои? Сара еилыскаар сҭахуп убри аан. Угәы ишԥаанаго, уара уҵаҩцәа иаҳа имаҷны ирылоума абри апатриотизм ҳара ҳабиԥара раасҭа? Еилукаартә иҟоума рықәра шмаҷу ала уажәнатә, уаҵәы ҳара ҳҳәынҭқарра рыгәра ганы ирзынҳажьыртә еиԥш, убыс изызҳауа абиԥара ыҟоума? Ну, сгәаанагарала ахәыҷқәа иԥсыҽхәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, уи зыхҟьо ҳара ҳауп. Ҳара иадҳарбоуп даргьы иҟарҵо. Ҳара ҳбызшәала, еиҭа исҳәоит, ҳамцәажәалар, ҳкультура атәы ҳамҳәалар, ҳҵасқәа рымбалар, иԥсыҽхәо иалагеит ҳтрадициақәа. Аҭоурых анырзеиҭоуҳәо, иарбан темоу иаҳарак рыблақәа зырччо, изыргәырӷьо? Аԥсны аҳра даара изҿлымҳауп, иара убас иргәаԥхоит аимак Анаҟәаԥиатәи аидыслара, убарҭ атемақәа, Ҳаџьынтәылатәи еибашьра, иара абыржәы аурок мҩаԥызгон. Абри аиааирақәа ахьҳамаз апериодқәа иаҳа бзиа ирбоит. Аџьынџьтәылатәи еибашьра атәы сара имҩаԥызгон абыржәы аурок. Ахәыҷқәа исшеит ԥшьҩык-ԥшьҩыкла. Ҵас ирысҭеит. Сара ақырҭуа группа соуп, делегациа. Шәара, ну, уанӡа алитературагьы ибзианы ҳахысит, ахыцрҭақәа рысҭеит, аҩны аҽазыҟаҵара иаҿын. Ԥшьҩык-ԥшьҩык иҩысшеит сара. Шәара аԥсуа делегациа шәоуп, сҳәеит, ақырҭуеи шәареи, ааи. Шәтребованиақәа сашәҳәароуп, сҳәеит. Аимак-аиҿак ҳауит уа. Сара ақырҭцәа ишырҳәо еиԥш сгәаанагарақәа расҳәон, дара исарҳәон дара ргәаанагара. Дара, убри алагьы сара избоит дара ахәыҷқәа абри рыԥсадгьыл абзиабара шыҟоу. Рбызшәала иҟоуп имцәажәо, аха абызшәагьы уигьы зхароу аҳәынҭқарра аганахьалоуп. Избан акәзар, аԥсуа школ сшәықәшаҳаҭуп, иҳамаӡам. Актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа ԥсышәала ҳаҿуп, ахәбатәи атәым бызшәала. Уи иашаӡам, аԥсуа бызшәеи аҭоурыхи ари Аԥсны ихадароу маҭәарк ируакуп. Убри аҳәынҭқарра хәыҷык ирахәаԥшроуп, азнеишьақәа ыҟазароуп, сгәаанагарала, убри. Хәыҷык. Ааи, ну, хәыҷык. Ааи. Нас абри аԥсуа аиҿцәажәара аншәымаз, ари ақырҭуа делегациа ишԥашәзыҟаз аԥсуа агәыԥ аҵаҩцәа? Сара уи са сакәын иҟаз уа. Сара, ааи, са соуп, дара, ааи, нас дара арольқәа шәшеит. Арольқәа ҳшеит, дара аимак-аиҿак ҳаман уа, аиашазы. Ну, дара рпозициақәа ишьақәдырӷәӷәеит. Ус еиԥш иҟоу азнеишьа иаҳа ирзааигәоуп, иаҳа бзиа рбоит. Ибзиа ирбоит, иара убри алагьы ҳара иаҳбоит иҳагу аусураҿы. Ари аибашьра анцоз ахәыҷқәа ашҭаҿы ихәмаруан, иқәԥон дара ртәала, аӡәы иҳәоит, сара Брюс Ли соуп, иҳәеит, егьи Ван Дамм, иҳәеит, ҽаӡәы дгылан, дхәыцын, дхәыцын, я Абхазия, иҳәеит. Ашкол аҿоума, егьиума, иара ауаажәлар рҿы, аҳәынҭқарра аҿы ишьақәыргылатәзар акәхап, уажәы џьоукы сырзеилымкаар ҟалоит, аха Аԥсны ипозитивтәу ахаҿсахьа. Ари хәарҭам. Уажәы шьоук исзыӡырҩуа ус рҳәоит, уи оппозициаҿ данааз ус лҳәаӡомызт, уажә ус лҳәоит ҳәа, мап. Сара урҭ еиҿызгон, есымша уажәыгьы еиҿызгон. Уахьыҟазаалакгьы Аԥсны азыҳәан иакәым аӡәы ианиҳәалакгьы, ҳгәы иалсуеит, усуми? Еиԥшны ҳгәы ҳнархьуеит зегьы, убри аҟынтәи ипозитивтәу ахаҿсахьа абри ишԥаҟаҵатәу, мҩақәас иамои, ҭаацәа уи аганахьала ирҳәогьы акраҵанакуазар акәхап. Иахьахәлаанӡа аҩны уахьааилатәо, ари ҳамам, ани ҳамам, ара аԥсҭазаара ахаан иҟалом, аҳәынҭқарра ҳазмыргылеит. Уи ҳара ҳакәым, абри аурысқәа лассы-лассы аҿарацәа абрахь Аԥсныҟа ԥсшьара иаауа, шьоукы-шьоукы срыҿцәажәалоит сара. Урҭ ирҳәо анызбалак зынӡа сеилагоит, дара раҵкыс уи аганахьала ҳара шаҟа ҳаигои ҳәа. Ҳара, рҳәеит, абри адунеи аҿы ана ҳанхоит, ара ҳанхоит, еиҳарак Таиланд ҳаҟоуп, рҳәеит, уажәы Аԥсынгьы ԥыҭраамҭа мызқәак ара ҳаанҿасыр ҳҭахуп, егьи, нас шәыԥсадгьыл ахь анхара зышәҭахыми, Урыстәыла бизнес уоума, егьиума, нас амазара уашьҭазар, аҭагылазаашьа ицәгьоуп ҳәагьы узҳәаӡом, уаҟа узлагаша, унапы злоукыша даара ирацәоуп, егьиуп анаҳҳәалак, ус рҳәоит, это страна неудачников. Абри ателехәаԥшра аканал еиԥш иҟоуп ауаҩы, абас иааургьежьыр каналк убоит, даҽакгьы иургьежьыр, убри ауп иҟоу. Иҟоуп ауаа ацәгьарада бзиа зымбо. Абри амра шгылоугьы рбаӡом, ашәҭқәа анышәҭуа рбаӡом, избанзар, дара рзы сезонк ауп иҟоу, шықәсыкы зегьы еиқәаҵәоуп. Уи иаанаго дара хаҭала, дара рыҩнуҵҟала ршьақәгылашьа ус иҟоуп. Зегьы иааҟалалак, зегьы катастрофас ирыԥхьаӡоит. Нас абни дара иргәамԥхо, уажәы аӡә далырхит џьара, иара дигәамԥхозар, уи иаанаго дҽеиӡам, убри зегьы убас ихәыцуазароуп ҳәа. Уи, абри, ишԥасҳәара, иҳаракӡоу аԥагьара. Ахамаԥагьара ҳәа рымҳәои аԥсуаа, абри иара ихаҿы иааиз ада, ауаҩы иара дицәымӷызар, зегьы дырцәымӷызароуп, зегьы рзы дыбзиа. Ус ииашаӡам зынӡа. Урыстәыла ҳәа шәызлацәажәозгьы, Урыстәылеи Таиланди шәалацәажәеит. Уи рыҩбагьы аҳәынҭқаррақәа хар сымамкәа издыруеит, нас. Да? Аиеи, нас, Таиланд уи зынӡа даҽа тәылак ауп. Агьыс, нас, аԥсшьара уҭахызар, саҭамзар, ацәыцра уҭахызар, ишԥасҳәара, абри арахь ухы уархуазар, Таиланд замануп, избанзар аӡын ыҟаӡам, аха Урыстәыла анаҳҳәа, уи даҽа ҳәынҭқарроуп, ари ҳәынҭқарра дууп, ари даараӡа иҵаулоу акультура. Адунеи аҟны иахьабалак аурыс культура, хымԥада, зегьы ирдыруан. Аурысқәа уажәы, иаҳҳәап, аҭоурыхҭҵааҩцәа роума, акультураҭҵааҩцәа роума, ари зегьы сазҿлымҳауп, нас, интерес исымоуп, избанзар са сзанааҭоуп. Даараӡа бзиа ирбоит, даараӡа абри ҳара ҳазлацәажәо аԥсуара ҳәа ҳамҳәои, нас, аламыс, аҵас, ахаҵеи аԥҳәыси реизыҟазаашьа, ахәыҷқәеи адуқәеи, абри зегьы аурыс культураҿгьы иҟоуп. Ведическая культура ҳәа изаҿу, аха иҟоуп амчқәа, абри зегьы амхны, итәны иҟарҵаратәы. Уи зегьы злаҳҳәои, аха апланқәа жәдыруеит, нас, апланқәа. Урыстәыла мацара акәым, Европоума, Азиоума, абри апланқәа зегьы, уи апланқәа ҟазҵо уи аурысқәа ракәӡам. Уи инстинктла доусы иара идгьыл, икультура еиқәирхар иҭахуп, аха иҟоуп амчқәа, абри ҳара ҳадгьыл аҿгьы имаауазеи, ма Рим аауан, ма Византиа аауан, егьырҭ аауан, ари ирҭахызи, ҳара ҳаԥсуара еиқәырхароума? Ҳара ҳабызшәа еиқәырхароума? Мамоу, ҳадгьыл, уаҳа акымзарак хықәкыс ирымаӡамызт ара. Абра французки сареи ҳаицәажәон, арҵаҩын иара. Уара, исҳәеит, иара шәҳәынҭқарра иҟашәҵо закәи, ишәцәыӡит зегьы. Ҳара усоуп, иҳәеит, ачҳара рацәаӡаны иҳамоуп, иҳәеит. Аха нас ареволиуциа ҟаҳҵоит, зегьы рхы хҵәаны, зегь ҳариашоит, иҳәеит. Аха уаанӡа инаҳамгароуп. Уаанӡа абри азын аинтеллигенциа ихықәзаалак, Аԥсноума, иара Қырҭтәыла ҳа ҳазлацәажәо, уаагьы иҟоуп, хымԥада, агәра згоит ишыҟоу. Сара аконтактқәа зынӡа исымаӡам, ахаангьы исымаӡамызт, аха идеалистзар ҟалап, уи азын агәра згоит сара, иаҳҳәап, амузыкантцәа роума, асахьаҭыхцәа роума, ишԥаҟам нас аӡәык-ҩыџьак даҽакала ихәыцуа. Уброума, егьырҭ атәылақәа зегьы рҿы аинтеллигенциа иаҳзеиԥшу атемақәа ыҟоуп. Ҳажәлар реиқәырхара, ҳбызшәақәа реиқәырхара, ҳкультура реиқәырхара, убри азын ҳазегьы излаҳалшо ала ҳаидгылароуп. Сара есымша абри аидгылара сашьҭоуп, избанзар иҟоуп азҵаарақәа, амилаҭ зҵаароума, агьи аҳәынҭқарра зҵаара, аӡәы ихы имацара изыҟаҵаӡом, ауаа еидгылароуп. Насоуп инармыҵыхҩо. Аԥсуа ацәгьа иазхәыцуа ацәгьа даниоит рҳәоит, уи зхысҳәаауа, ҳааҟәымҵӡакәа ацәгьа ҳазхәыцуа ацәгьа ҳкылнагоит. Сақәшаҳаҭуп, избан акәзар, шәаргьы ишәҳәеит, абра Шоҭа иԥҳа иҩны ахәыҷы иаҳауа иахьа Аԥсны Ахада ихагылоу, уи нас идгыло ракәзар, абзиара идкыланы ицәажәоит, иҿагыло ракәзар, ихы иацәҳауа рызегь иаҳауеит. Нас амал змоу ртәы иалацәажәоит, усми? Нас амамзаарақәа рацәоуп Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу, нас уи раҳ ишышәҳәаз еиԥш, ҳәынҭқарцыԥхьаӡа иҟоуп уи. Саргьы акык-ҩбак ҳәынҭқарқәак рҿы сцахьеит, саахьеит, аха шьоукы убас анырҳәо, ҳара иҳамеи, ҳаԥхьаҟатәи ԥеиԥш иҳамеи, зегьы анырҳәо, саргьы сақәшаҳаҭӡам. Уажә иааҳгозар, иара ҭоурыхлагьы Индиаҟара аҭоурых змада. Аха иахьа унеир, рынхашьа, рынҵышьа убар, рыжәлар шынхо абжеиҳараҩык. Урҭ економикалагьы ԥхьаҟа ацара иаҿуп, аха ус егьа иҟазаргьы, ажәлар ирыгу-рыбзоу зегьы ахыҵакырҭа змам ауаа шаҟа ирацәоу, аԥҵара рзыҟамҵаӡеит. Иарагьы-сгьы ҳҳәозаргьы, уажәы аурысцәа ртәы ҳамҳәози, урҭгьы шьоукы, ишышәҳәаз еиԥш, зегьы ирҳәаӡом ус, зегьы, даҽа шьоукы арҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟаз игьежьны иааит. дара рыҩныҵҟа иазхоуп ҳахьынӡаҟаз, иара абри сара сышҟа, сыстәашҟа сгьежьыр сҭахуп ҳәа зҳәогьы. Дара рыԥсадгьыл шеиӷьыз еилыркаауа. Уи нас аамҭа аҭахуп. Иахьатәи аамҭазы аҳан ҳаргьы нас уажәы сара 7 шықәса схыҵуан аибашьра аналагоз. Иахьа 38 шықәса схыҵуеит, нас уажәы саргьы исҭахын зегьы еиҭашьақәыргыланы, зегь ҟалар, 30 шықәса рыла, аха аекономика анузымдыруа хәыҷык, аҳәынҭқар шеиҿаԥшьоу атәы анузымдыруа, нас иакәым унарҳәоит, иакәым Аԥсны уахцәажәоит. Уара абри атуризм, атуризмгьы бзианы излоудыруа ала, ҳазлаҽхәо иҳамои уи? Зегь рыла ҳаҽхәаратәы ҳауп ҳара иахьа, ҭоурыхлагьы ҳамоуп, абеиарақәа рацәаны иҳамоуп, шәаԥыџьаԥла Анцәа ҳаиқәиршәеит. Ҳара есқьынгьы иӡыраҳгозароуп, иаҳҳәозароуп, иахьа нас иҟоу аҭагылазаашьа иааҳакәыршан иҟалеит. Уажәы ԥыҭҩык ҳаилызкаауа рацәахоит. Избан акәзар, Урыстәыла ҿы имҩаԥысыз ахҭысқәа инархырҟьаны, дара Урыстәыла иқәынхоз ажәлар ҳаззеилымкаауаз, ара ианааилак, шәарҭ аус зур шәҭахӡам ҳәа, уи зҳәо ҳажәлар роуп, ленивый народ ҳәа шьоукы ус хьӡыс иҳарҭар рҭахуп. Ус иҟамшәа сгәы иабоит сара, аԥсуа жәлар аус руеит, иахьа уажәраанӡагьы рџьабаала идырҳазоуп ирымоу, нас ирымоу абеиара инақәыршәаны, егьеибжьара нас иахьа афымца ҳагхеит, уигьы еилкаауп, уигьы зыхҟьаз ҳара ҳаиҷаҳара ахьыҟам азоуп, уигьы иашамкәа ҳхы иаҳхмырхәо, ҳхы иаҳархәар иҳамоу, иҵегь аҿиара ҟалоит, аӡыргара аганахьла, шәызцәажәо, ишәҳәо, атуризм аганахьла, иабыкәу 120 ӡиас ҭыԥк аҿы, ҳәынҭқаррак аҿы абас иаманы иахьыҟоу, иааркьаҿны иуҳәозар, аҭыԥ ԥшӡақәа роума, нас иахьа абра берзенцәа ртәы шәҳәеит, аримлянцәа ртәы шәҳәеит, егьырҭ ртәы шәҳәеит, изаауаз усҟан рҳәаақәа дырҭбаар рҭахын. Аинвестор иахьа ииҭахи? Уигьы иахьа ахашәалахәы иоура азыҳәан абра ишышәҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәа ирҿиара иҭахым, ажәлар рдемографиа ирҿиара иҭахым, аха уи ҳара ҳхы иаҳархәароуп. Абра нас, ижәдыруеит, шықәсқәакгьы ҵӡом, иҟарҵеижьҭеи адемографиеи арепатриациеи еилаҵаны афонд ыҟоуп. Сара убра усҟан уажә ааигәа иԥыларақәак ыҟан, аԥсуа бызшәа арҿиарагьы убрахь иадышәҳәала ҳәа аҳәара ҟасҵеит. Нас аинвестор дааиуама, аҭыԥантәи аҿиара ҟалама, иара нас абри ауалафахәы афонд аҟынтәуп иара шызҳауа амни афонд иҟоу. Убри нас уаҵәыгьы амал змоу аԥсуа жәлар ҟалозаргьы, дазхәыцыр, иахьа сара схәыҷқәа уаҩҵас аԥсуа бызшәа смырҵеит, аха ҭоурыхгьы хәыҷык џьара иԥсыҽны ирдыруазар ҟалап, аха институтқәак ҟалар, џьара ҭыԥқәак ҟалар, аԥсуа бызшәа ахырҵо аҿиара ахьыҟало, уи нас цхыраарахоит ҳәа исыԥхьаӡоит, ара сагьақәшаҳаҭуп, аӡәгьы дгәаар ҟалаӡом, аҳәынҭқар ахахьы иагароуп аԥсуа бызшәа арҿиара, ахәыҷы иааӡара аганахьла, избан акәзар, хырхарҭа цыԥхьаӡа ихы ирхозароуп. Асоциалтә каҭақәа рҿы аҳақәа ҳәагьы иаҳҳәоит, ус ауми? Ақырҭцәа убризы Аԥсны ахаҿсахьа аԥырҵоит, ирацәаӡаны ҳаԥхьоит ҳара, избанзар ҳсаит аҿы дара даара ирацәоуп, нас ирыҩуеит, акомментариқәа рыла иҭәуп есымша, арыцқьарагьы рацәаны ҳаҿуп, аха ҳахьӡом, убри аамҭа ҳамам. Ирыҩуа, шәасымҳәо, ирыҩуоуп, шәара оккупациаҿы шәшыҟоу, ишәсахьоу, ишәеиԥшроу, 20-тәи ашәышықәсаҿ шәынхеит, шәара шәыҿиаӡом, ижәбома аурысцәа ишәзааргаз, акы шәаԥсам, акы шәылам, ну, шәаашьацәоуп, ишԥыкәу, ахәыцшьа шәыздырӡом, аурысцәа ишәзыруагьы шәара ишәзеилкааӡом, ҳара ҳхынҳәуеит, ҳара ҳада ԥсыхәа шәымаӡам, ҳара ҳшәыцхраауеит, ҳара иҳарҿиоит Аԥсны ҳәа иааҟәымҵӡакәа зегьы ҿырҳәала ирҵазшәа, иаԥхьо уажә иаҳҳәап, атәым милаҭ Аԥсны ахаан имааиц, егьи нас Аԥсны аҭагылазаашьа зымдыруа дақәтәазар, абри абнауаак аҳәынҭқарра квазигосударство ҳәа ишахыччо еиԥш, убас акы сепаратистцәак еиҿыркаан, ҳәынҭқарра, ишԥарҳәо, шәара аҳәынҭқарра шәыргылошәа шәыхәмаруеит, убыс рҳәоит дара, шәыхәмаруеит, убыс ҟашәҵоит, аҳәынҭқарра шәыргыло џьышәшьоит ҳәа, убри убасҟак ирацәоуп акомментариқәа, шәазхәыц, аҿарацәа макьана зыхшыҩ здырра мшәыц, абри зегьы ианаԥхьалак рҭагылазаашьа шыҟоу. Убри аҟынтәи ҳара абри ипозитивтәу ахаҿсахьа Аԥсны жәаҳәарада иаԥҵалатәуп. Акы сҳәоит, убри аганахьала ипозитивтәуп ҳәа исыԥхьаӡо, азҿлымҳарагьы еснагь исҭаху, абри Шанибов инаиркны, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз аҷкәынцәа абра ианааилак, убыс рҳәоит, абна Ԥсоу ҳанахыҵлак нахыс, абри Ахақәиҭра, аҳауа иаразнак иноуҿалоит ҳәа, ахақәиҭра, Аԥсны еиԥш ахақәиҭра џьаргьы иҟаӡам ҳәа зҳәо хәыҷы-хәыҷла ирацәахоит. Убри иацышәҵаны сы. Лассы сцо-саауа сыҟами, нас ирацәаӡаны, ииашаҵәҟьаны, егьа, ишԥасҳәари, иҭыжәжәарӡам, иҟаҵам, ани ҟаҵам, ари ҟаҵам, аха абни аҳәааҿы абас уанаацәырҵлак, абрахь уанааҭалалак, даҽа хақәиҭрак аацәырҵуан. Уи изакәу жәала исызҳәаӡом. Цәанырроуп. Убыржә исгәалашәаз абри амаршьан ҷкәын, даараӡа абанк ду деиҳабуп, иара шьҭрала Ҭырқәтәылантәуп, уахь нас Аԥсны иқәҵқәаз рҿынтә, нас Германиа инхон. Франциоума абанк дахьаҳаиҳабу? Франциоума дахьаҳаиҳабу? Мамоу, мамоу, Сингапур. Сингапур. Абри ароиаль аԥсуа театр азы иаазхәаз аҷкәын, раԥхьаӡа акәны, иара даныхәыҷыз ҳаибабеит, нас иан, иаб, егьи аҵара змақәоу уаауп, даара ҳаизааигәан Германиа ҳанынхоз. Иара дыхәыҷын, 14 шықәса ихыҵуан раԥхьа, уажәы изҳаит, нас, хымԥада, Сингапур аус иуан, Лондон аус иуан, банкир дуӡӡа, нас Сингапур аадыргеит. Уа, ишԥасҳәари, исҳәар исҭахыз абри раԥхьаӡа, ҩба-хԥа шықәса раԥхьа абра дааит, иани иаби дрыцны. Убри иҳәон, илаӷ, нас иара англыз бызшәалоуп, дсыҳәеит, еиҭага, иҳәеит, убра ҳахеилатәаз. Аҳәаа нырцә санаахыс, иҳәеит, сылаӷырӡқәа сзызнымкыло идәықәлеит, иҳәеит, абри са сабдуцәа рыдгьылуп ҳәа. Уи иаанаго ари адгьыл амч амами? Уи жәала иузымҳәо амчқәа рацәаӡаны иҟоуп. Уи азын абри анегатив, позитив ҳәа ҳаналацәажәо, абри иаҳдыруазароуп зегьы, еиҳараӡак абри интеллигенциа ҳәа зхы радызкыло, аҵара ҳамоуп ҳәа, ари зегьы цәанырроуп. Ишԥасҳәара, амра шыԥхоу здыруа алақәа змоу иоуп. Илашәу ибаӡом амра. Аԥшқәагьы змоу, адальтоникцәа ҳәа иҟами, нас, иҟаԥшьу ишкәакәоу издырӡом. Уи азын абри иҟоу зегьы шҳадаҳкыло ҳара ҳцәанырралоуп. Адунеи аҟны, астатистика излаҳәо ала, адунеи аҟны ажәларқәа реиҳа рыԥсҭазаара еигәырӷьо, ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡо, Европаагьы ракәӡам, Америкаагьы ракәӡам, Африка. Африка инхо аӡыршы рымам, афатәгьы абрак аарыԥшаар ирфон, аха убарҭ, ишԥасҳәари, ргәалаҟара убрысхаара идууп, позитивла ирыдыркылоит абри аԥсҭазаара. Ҳара иахьа иаҳгәамԥхо акы ыҟазаргьы, шаҟа ҳеиӷьу иахьа, ишԥасҳәари, аибашьра ахаан иаҿу уарԥшыр, иахьа усхаара шәарҭа ыҟаӡам. Ак ҳагзаргьы, ҳазхәыцроуп есымша ишыҟаҳҵаша. Ари ас сгыланы, ганла, ари ҟаҵатәуп, ани иузыҟамҵт, ари аҳәара зегь раҵкьыс имариоуп. Сара излагәасҭо ала, абри Аԥсны ауаҩы, нас хәыҷык зхыҵхьоу иԥсҭазаараҟны аԥышәара имазар, иаҳҳәап, анапхгараҿоума, ариоума, акы аҟаҵараҿы напхгара имазар, убри зегь раҵкьыс имаҷны дцәажәоит. Зегь раҵкьыс имаҷны абри инегатив далацәажәоит. Егьи акь ҟазымҵац, есымша ани игәы иҳәоит, ари игәы иҳәоит, ари ииашаӡам, ари, избанзар, абарҭ аҿара ианазыӡырҩлак, абри негатив ахь иаго иалагоит. Уи ииашаӡам. Ҳара инегативу аҭаацәара, уан уаб уара дшалоумхо еиԥш, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳтәылагьы ус Анцәа иӡбеит, ҳара ҳиит, уи азын акы агзаргьы иҟаҳҵароуп, абри ҳара иҳагуп ҳәа ҳхы иадаҳҵалароуп. Нас даҽакала азныҟәашьа ҟалоит. Ҳара ҳзлацәажәо, ипозитивтәу аҳәынҭқарра ахаҿроуп. Иахьа ус аԥсҭазаара ҟалеит, аҿарацәа шәрацәажәозар, зынӡа ателехәаԥшра иамыхәаԥшуа ыҟоуп. Зынӡа иахәаԥшӡом. Сара сгәаанагара, уи са исымҳәаӡеит, иахьа аинформациа знапаҿы иҟоу убри амҽхак имоуп ҳәа. Ҳара иҳамаӡам убри азы, имаҷуп иҳамоу убри азы аконтент, Аԥсны ахаҿабзиара ирԥшӡаны, исызҳәаӡом ирҵауланы, аха ипозитивтәу ахаҿсахьа аазырԥшуа. Иаҳҳәап, аинстаграм аҿы са саҵаҩуп ҩ-страницак аҿы, уи «Папарацци Аԥсны», «Аԥсны Гайд». Даара иааркьаҿны, нас, Аԥсны аҭоурых, Аԥсны иԥшӡоу аҭыԥқәа, аԥсуаа нхыҵ иҟоу ртәы иалацәажәоит. Сара сгәаанагарала, убыс иҟоу аконтентқәа рацәаны иҳамазар, убри Аԥсны ипозитивтәу ахаҿсахьа аанарԥшуеит ҳәа. Иара убри программаҵас иҳамазар, аентузиастцәа ракәымкәаны, нас, ҳәынҭқарратә программаны иҟазар, еиҳа ибзиахон. Иҳагу иҳабзоугьы ҳа ҳаламцәажәар, зынӡа ус иҟалоит, нас, иаҳҳәар ҳҭахӡам, иаҳҭахуп иаҳҿахыр, абзиара амацароуп ҳәа. Уи сақәшаҳаҭуп, уажәы адивантә критикцәа ҟалеит ирацәаны, итәаны акомментариқәа зҩуа, ибзиам акы анырбалак иаразнакала апатреҭ ҭыхны, авидео ҭыхны, аинтернет аҭагалара, уи зынӡа сақәшаҳаҭӡам, зынӡа ателефон, зны-зынлагьы ус сҳәоит, зынӡа абри изеилымкаауа уаҩԥсы ателефон имамзар иҟалоз, изырҭиуаз абри акамера аманы ателефон, избан акәзар ауаа ирзеилкааӡом, аха уигьы политикак аҵаҵаны ауаа ираҳәалатәуп, рызегьы ҭухуа аинтернет ахь ишдәықәҵалатәым. Иҟоуп убыс ҳара ҳаҩныҵҟатәи аус ҳа ҳазлацәажәаша ауаа зегьы ирбар шыԥхашьароу, изеилымкаауа ыҟоуп. Адунеи изеилымкаалак ахәыҷгьы изеилкааӡом. Изеилымкаауа изыҳәаны иҟазароуп азакәан. Ихы дақәԥшратәы, аштраф ишәаратәы, ма ҽакала иахәаԥштәуп, нас изеилымкаауа, ианузеилымкаауагьы ус ауаҩԥсы дҟалар ҟалоит. Иарбан сферазаалакгьы апрограммахь ианурхалак, акыраамҭа ҳцәагоит, иара апрограмма аҟынӡагьы ҳазнеиӡом. Аха абри даҽа мҩакгьы ыҟоуп, апроект мҩақәагьы. Аиеи. Изысҳәаз уиоуп, ари аԥсуа телехәаԥшра, зегь ус ргәы иаанагоит, абри аҳәынҭқарра изышьҭымхуа зегьы ателехәаԥшра ишьҭнахроуп ҳәа, уи ус изыҟалаӡом, шаҟа алшара ҳамоугьы уажәы ателехәаԥшра иазкӡам адырраҭара, аха иара аконтент ахаҭагьы убри бызлацәажәо ииашоуп, Инстаграм аума, иахьакәызаалакгьы иҭоуҵозар, урҭқәа аконтент еиҿызкааша имаҷӡам иҳамоу, иаҳҳәап, аинститутқәа ҳамоуп, Академиа наук иалоу, Академиа наук ыҟоуп, Аԥсуа институт ыҟоуп, иҵегьы аинститутқәа ыҟоуп, ауниверситет ыҟоуп, урҭ зегьы убри ҳҭоурых аума, ҳкультуроума, егьиума, аконтент аҟаҵара азын урҭгьы зегьы рхы иалдыршароуп, мамзар ҳәа арҭ зегьы иаарылымшо зегьы аԥсуа телехәаԥшраҿы Ҳәарада. Узеиҿкааӡом, уи ҟаҵашьа амаӡам. Абарҭ аҿар, иаҳҳәап, сара избоит, ателехәаԥшра, иара ателербага ахаҭа аҿакны аҩны иамыхәаԥшызаргьы, аӡбахә анраҳалак, YouTube аҿы иахәаԥшуеит, Facebook аҿы иахәаԥшуеит, даҽаџьара иахәаԥшуеит, Telegram аҿы иахәаԥшуеит, Telegram зехьынџьара аҿы ҳаҟоуп, иахәаԥшуеит, убри аҟынтәи ҳара убри ҳацныҟәарц, аамҭа ҳацныҟәарц, ҳаҵамхарц ҳҭахуп, аха нас иуадаҩ изысҳәо, ну, Илона илҳәо зегьы иашоуп, уи Аԥсны ипозитивтәу ахаҿсахьа. Уҩыза аконтент ыҟазҭгьы, апродукт рымҳәо иҟазҭгьы, ҳара иҭыхны идҳарбон, аха ус еиԥш ианымеизо, иаҳҳәап, аинтеллигенциа ианаламцәажәо, иҟаҳҵари егьи ҳәа убыс еиԥш азҵаара бзиақәа, интеллектуалтә ҟазшьа змоу егьи уанцәырымҵуа, ҳара даара иаҳцәыуадаҩуп, аиаша шәасҳәап, ас еиԥш иҟоу азҵаара дуӡӡақәа рышьҭыхра. Уажәы ааигәа абра наукатә практикатә конференциак салахәын, ажурналистцәа рацәаҩын, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Абри ахақәиҭра ажәа иалацәажәо ианалага, сара исыҵашьыцит, шәҳәынҭқарраҿы убасҵәҟьа иҟоума ажәа ахақәиҭра ҳәа, амц зҳәоз џьыршьеит афактқәа дсырбаанӡа. Ирасҳәаз иарбан факту? Ҳшалацәажәоз абри ҳусура, аинформациатә массатә хархәагақәа, убас иаасгәалашәан абри, Ирзеиҭасҳәеит аҭоурых, аӡәы заҵәык, иаҳҳәап, абылтәы ахә анышьҭырх, аӡәы заҵәык атәылауаҩ данақәшаҳаҭымха, амлашьра дантәа, аԥхьа аекономика министр уа дышнеиз, ашҭаҿы, анаҩс адырҩаҽны аԥыза-министр дышнеиз, адырхаҽны авице-президент дышнеиз, нас апрезидент дышнеиз анысҳәа, иџьаршьеит, илакәыршьеит, иҟаҵәҟьазма убри аҩыза афакт шәара шәҳәынҭқарраҿы, аԥсуаа шәҿы ҳәа. Изхысҳәаауа, абзиарақәа анубо, ҳара иҳамами ажәа ахақәиҭра, ауаҩы игәаанагара иҳәартә еиԥш иҟоуп иахьа ҳтәылаҿы, уигьы зыхә ҳаракны иушьаша аками? Рызхара ахақәиҭра џьаргьы иҟоуп, Ҳасан. Интернет ус иҟоуп, шаҟаҩы нас иаӡҩо убри астраница, убри аҟара нас ауаа ирбоит. Убри, убыс иҟалартә азын ак ҟаҵатәуп, нас сара уи азыҳәан сыспециалистӡам, исыздырӡом, аха нас уигьы наукахеит уажәтәи ҳаамҭа азыҳәан. Убри аӡыргара аганахьала ауаҩԥсы дадтәаланы, абри абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп, ауаа зегьы ирбаратәы имҳәар, абыржә са слатәаны, ааи, исҭахуп, нас Аԥсны ахаҿсахьа ибзианы иаарԥшны зегьы ирбарц азы ишыҟарҵо сара исыздырӡом. Убри азыҳәан нас иадкылатәуп ауаа еиҳараӡак убри издыруа, ишыҟаҵатәу, нас иара аматериал рыҭаны уахь иҭазгало, уи аус адулатәуп, ҳәарада. Ԥшла аконтент егьа ҳабызҿу еилкаау усуп. Уи уажәы аҳәынҭқарра мацара заҟа ҳабзиоу, заҟа ҳеиӷьу ҳәа егьа фотоматериал ма видеоматериал ҟауҵар ҟалоит, иҭоуҵар ҟалоит. Аха иаҭаау Аԥсны, мышкызны абни избаз даҭаамлар ҟалаӡом абра. Данааилак абра абни иибази абри иҿирԥшу меиқәшәар, уи баша иахьӡи иаанхоит, ахҳәаагьы азиуеит. Уи иашоуп. Егьи ус иҿу аҷкәынцәа зхатә гәаԥхарала иҟоу маҷӡам. Сара хәҷык нас уи баргьы ибдыруеит, нас атуризм аганахьала ҳаидҳәалоуп. Уажә бара ишыбҳәаз еиԥш, нас аудиториала ихаз-хазы иҟоуп. Уажә Надар ҳәа ҳаиҳа аԥышәа имоуп акультура аганахьала, аҟазара аганахьала, уи даҽа страницақәак рҿы дыҟоуп, адаҟьақәа рҿы. Уи иара иҵегь иоуеит аинформациа ирацәаны, иара иоуа ҳара иҳауӡом уажәы. Уи ауаҩы дзышьҭоу аинформациа уҳәозар, иаԥшаауеит. Уажә ара иаҳӡаӡом, абжә абра урысшәала ҳцәажәозаргьы, акы ҳалацәажәозаргьы, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳтелефонқәа аартны ҳанбаҳҭалак, иаҳҳәап, машьынкак ма акы ҳашьҭоуп, ахьӡ быхҳәеит, уаҵәы ҳтелефон амацара иҳаднагалоит. Ус иҟоуп шьҭа атехнологиақәа, IT программақәа, амаркетологцәа уҳәа рхы иадырхәақәо рацәоуп. Егьа ҳәынҭқарра уцаргьы, егьа ҳәынҭқарра аҿиара амазаргьы, иара убра иқәынхо, Надар, Виктор-иԥа ишиҳәаз еиԥш, дырхатәы ҩныҵҟа агәынамӡарақәа рымоуп. Уи агәынамӡарақәа зегьы, ишырҳәо, иқәдыргыло азҵаарақәа рыӡбара атәы цәгьоуп. Уи шықәсы рацәала иаауа усуп. Егьи-бжьара иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра зегь реиҳа иҳәынҭқарраӡам, ма иҳамоу абеиара ҽеиӡам ҳәа ҳҳәар ҟалаӡом. Абра атуризм аганахьла зегь реиҳа иалукаауа ҳәа илҳәан, Анцәа хҩык апостолцәа ҳзааишьҭит абра Аԥсны. Уи аганахьлагьы ииашаны ҳхы иаҳархәозар иахьа, аха ииашамкәа даҽа шьоукы рхы иадырхәо иалаган, ижәбоит иҟалаз, аҭыԥанқәа инеины, ауаажәлар ҳдоуҳатә культура хаҵоу аҭыԥаҿ ииашамкәа иазныҟәо шьоукы, урҭ ҳа ҳарқәӡбаӡом, уи нас азакәан инақәыршәаны иҟалап. Абас иҟамлар азыҳәаноуп изысҳәо сара. Ииашаны иӡыраҳгароуп иахьа иҳамоу апроблемагьы. Ииашаны ҳцәажәароуп, ииашаны ҳазнеироуп. Ҳаргьы нас иҵегь еиӷьны иаҳбар ҳҭахуп ҳҳәынҭқарра, аха иахьа иҳамоу ҳаиҷаҳароуп, иахьа иҳамоу ииашаны ҳхы иаҳархәароуп, ииашаны ҳцәажәароуп, ииашаны ҳгылароуп, ииашаны ҳтәароуп, иара ҳкрыфараҿгьы ииашаны иааҳарԥшыроуп, ҳчара, ҳҵас, ҳқьабзқәагьы ииашаны иааҳартыр, убри ауп аӡыргара ҟазҵо. Абри аԥсадгьыл ипозитивтәу ахаҿсахьа ԥҵалатәуп ҳәа анаҳҳәа, уи иаанагаӡом, жәаҳәарада, ауаажәлар рҿы, ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы апроцессқәа еиуеиԥшым мҩаԥысуеит, иаҳа агу ыҟоуп, иаҳа бзоу ыҟоуп, иаҳҳәап, аполитика аганахь аиҿагыларагьы ыҟоуп. Урҭқәа зегьы иҵәахтәуп ҳәа сгәы иаанагом акы, ҩба, иара аҭоурых, иахьа ҳазлацәажәо еиҳаракгьы аҿар рыԥсадгьыл абзиабара атемами, убри аҟынтә ианыдҳарҵогьы, иара убраҟагьы зегьы ырԥшӡаны дырҵара иашаӡам. Ҳара ҳҭоурых аҿынгьы иаҳԥықәслақәаз ииашамкәа ахымҩаԥгашьа аныҟаз, егьиз, жәаҳәарада, иԥшӡамыз ахҭысқәагьы маҷымкәа иҟан, еилкаауп, уи ҳажәлар даараӡа ирныԥшит аҵыхәтәаны. Аха ҳазлаҽхәаша, агәадура ахьааурԥшыша, Баграт Шьынқәба ишԥеиҳәоз, ажәлар рыбзиабара рҟьалан иааӡом, абыржәы аасгәалашәеит, иҟьалан иааӡом, иҟьалан иааӡом, уи иаанаго нас аус зулатәуп, ус ауми? Иара ахаҭа, уи ажәлар рыбзиабара, иара уара убзиабара, уԥсадгьыл ашҟа, уигьы ус баша иааиӡом, убригьы аус рацәаны иазутәуп. Абри ақырҭцәа рзы исҳәаз убригьы сымҳәар сгәы иауам, абри дара абас дара шҳазхәыцуа еиԥш, ҳаргьы ҳхы ҳазхәыцуа, ҳхы ҟәнаҳҷо ҳҟаларц рҭахуп. Ҳара убри иахьынӡауаҳаиааироуп, ҳара ҳхатәы гәадурақәа, аргументқәа ҳамоуп, урҭ аргументқәа иӡыргатәуп, ицәыргатәуп, ирылацәажәаратәуп. Абыржәы факт заҵәык салацәажәоит, абри Нхыҵ Кавказ даараӡа аус рацәаны имҩаԥыргоит дара. Иаҳҿадыргыларц иаҿуп, егьиуп, аусура цоит, убри аҟынтәи дара ҳашьцәагьы уахь лассы-лассы ицо, дара ирыҿцаауа, ирацәажәо рацәоуп, нас рганахь ииаргақәазгьы иаҳдыруа рҟынтәигьы иҟоуп, иаҳзымдыруагьы иҟоуп, егьиуп, аха абыржәы ааскьа убас ҳара иаҳдыруа ҷкәынак адыг Қарҭ ацара иқәшәеит, убра шьоукы дрынианы дыҟан, дара қырҭцәаӡам, аха Урыстәылаҟа изаауамызт аҟынтәи убра дцаны, нас аиԥылара рыман иҩызцәаки иареи. Уа дцаны даанӡа икәша-мыкәша иҟаз рацәаҩны ус ирҳәон, абри аԥсуаа хәыҷык шәара иахшәырҟьоит, егьи ҳәа, нас ирымышәки абри ақырҭцәа шәааҟәымҵӡакәа зҳәақәогьы ыҟоуп убарҭ ҳашьцәа рҿы. Ари аҷкәын ус иҳәомызт, аха Қарҭ дцаны данаа, даараӡа, даараӡа ҽакала дахәаԥшны дааит, избанзар издыруамызт уаҟа иибаз. Нас иара акала дааӡоуп, еилкаауп, да, иара дыԥсылмануп, насгьы садыгуп ҳәа ихы иԥхьаӡоит аҟынтәи, именталитет еилышәкаауеит. Уа дахьнеиз иибақәаз дырхаган дааит, абри ҳа ҳтәқәа ицаны ианаалак убраҟа иҽхәақәо ҳашрыдыркылаз ҳәа абри рымбо сыздыруам, иара мчыбжьык дыҟан, мчыбжьык ала дхагахан дааит. Вы представляете, иҳәеит, бородатого грузина в юбке, иҳәеит. Ассир збеит, ассир збеит, иҳәеит. Аӡӷабцәа адәаҿы нас, арҭ ҳрылацәажәома, алесбианкацәа ҳәа ззырҳәо, урҭ адәаҿы аумақәа збеит ҳәа, Қырҭтәыла шыҟоу ҳәа. Ҳара анцәа иҳәаны уҩыза аҟынӡа ҳамнеиц, анцәа уҩыза ҳаимырбааит, аха абри Аԥсны ахаҿсахьа ипозитивтәу анаԥаҳҵогьы амцҳәара аҭахӡам. Ус ауми? Ҳара ибзианы иҳамоу аӡыргароуп. Амц уҳәаргьы, дара ааира ирбоит. Дара ааира ирымбо, убри аҟынтәи амц ҳазҳәаӡом. Аргама абри ала иахьеихсыркәшоит, уаҳа сажәа сроуӡом, ахәаԥшцәа шәхаҵкы, шәкомментариқәа ҳарзыԥшуп, абри атема шәара шәшазыҟоу еилаҳкаарц ҳҭахуп. Абзиараз. Абзиара.